ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илез. Феге дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз далан дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Ше вахача меттера гаьно леладу помещикаша. Лувш ду моттиг а, царна етташ молхай хьача хьакхетаргйоацаш гаьно. Юрта йисте гӀолла Ӏо а дай, шин аргӀа юкъе Ӏохьоц Дибар Ӏали яха зӀамига тоатал. Юртах дӀакъаста ши кхай доккхал гаьна даьлча Ӏомаба. Цига хий мел ду жин, цига яьй аьхки уж лувш ду моттиг. Цкъа хьалхагӀа угром коадагӀа деза, аьлар Рашида. ДӀабӀарг ца вайтача ахча лургдац хьонеи Маженеи. Делкъийна хӀама а дуийтаргдац, царна мича ховргда шо болх беш хинна дий, деций. ХӀана бӀаргадайта деза? Угрома я? Угрома, аьнна, велакъажар Рашид. Хьай мӀадаш йизача куча бӀарахьежа латтаргва мотт хьона из, е Мажи чегергаш бизача керта. Мажи раьза воацаш бӀарахьежар вешийна, бакъда духьал йистхиланзар ший чуэккхар кхераш. Угром помещик ва, цун хьалхара уж деррига гӀулакхаш зархмат леладу. Гаьнаро бӀарг кхийтта мара кхы помещик кхы коа-корта хинна вацар Хьасан. Го баьккха амбараш а, утараш а долаш доккха ков дар из. Коа юкъе дагӀар цӀенош, цӀенош дар уж. Кхыметтел кораш а хургдар Хьасанара наӀарал лакхагӀа. Сусара цӀенош а дацар иштта доккхий. Уж вера угром цӀенош тихи. Укхаза-м коа наӀарга хаьхо а ма вий, Сусар а бакъахьа вар, шоай коа наӀарга хаьхо оттавар, аьнна хийттар Хьасана, саг коа гӀортаргвоацаш. Дикка юкъ яьккхар бераш зархмат араварга хьежаш, коа наӀарга латташ. Эггара тӀехьа аравоагӀаш, шийца говра юхь лаьца саӀат волаш вера из. Маьра жаӀ, юха а бӀаргавайра из Хьасана. ЛакхагӀа хила гӀорталахь, аьнна, Мажина гола Ӏоттар Рашида. 12 шу даьннад алалахь. Ераш-м тха болхлой ба, ца вашаш велакъажар зархмат. Болхлой-м дикагӀбараш ба, аьлар саӀат. Хьо-м селхан а самар дийнахьа а вар мотт сона, аьнна, Рашида пӀелг тӀахьекхар зархмат. Вар, ераш шиъ воалаваьв аз тахан. Воалаваьв яха? КӀирвенна Мажина бӀарахьежар зархмат. Цу дӀаша цхьанне-м устагӀа харцахьа чукхоссар кхерам ба, из бӀарг оагӀора хьеж цун. Мажи ший хургдаь бӀарг нийса хьожабе гӀертар, из бахьан долаш ше чувайтар кхераш. Нийслой эггара хьалха хьалекхача денз бӀагӀара хьеж бӀарг. Хьасана алхха саӀат мара гуш хӀама дацар цу минуте. Геттара хьалъувзаденна солаза кура хинна бар цун аьтта бӀарг цӀацкъамех. ДӀалаттача вукхун ши бӀарг гой хьона хӀаьта, йоахар саӀат Хьасана бӀара а хьежаш. Берзараш мо къерзий, из-м жен юхе вахийта а кхераме ва. Со хьайна юхе вий хой хьона кхераме? Сона юхе а ва яха Ӏа кхераме? Къонахчун дош да, кӀант ва, аьнна, бий а баь, нана пӀелг хьалбегӀар саӀат. ВаллахӀи, ва хьо, хьаннахчун вале а, къонах хургволаш-м. Хьасана бӀарахьежаш цхьа юкъ яьккха, кхы цунга ше фу а да а ца хой, говра тӀа а хайна вахар саӀат. Дика хетар Хьасана ше хьан ва аьнна из духьал ца ваьнна а, цунна ше дӀа ца вайза а. ДӀавайзача лоралургвар из Хьасанах. Вешта Бекий къонгаш болга ма хой саӀата, бакъда бале а, беце а, шийна бе бахаш доацаш мо мара уж бовза гӀерташ ма вац. Кагий ба уж хӀанз а, кхераме бац. Зархмата наькъа тӀара кисара къоаламе, зӀамига кинижка кулге хьал а даьккха, цӀераш а даь, цӀераш дӀаязъяьр. Боккъонца бовзаш хила безар помещик жа Ӏовлаш юкъе бутт нах. Нагахьа санна жа эшалой хьан чухьожаргба. Хьасана ший даь цӀи яьккхача, кӀирвенна бӀарахьежар зархмат, тӀаккха дикка гаьнаваьнна водаш саӀата тӀехьажар. Жа лувчача метте дӀатӀа а кхаччале, молхе хьажа етталора. Из хьажа цигара йоагӀа, Рашид? — хаьттар Хьасана. У, ховргда хьона цига дӀакхаьчача мишта йоагӀа. Сийсара-м хьо а ма динзар Ӏа цига хьажа йоагӀа аьнна. Из хьажа бахьан долаш новкъост юхакъастар кхераш, из теве волавелар Рашид. Ай, из-м махий мӀарий миссел новкъа яц, юххьанца мара ягӀац из-м, тӀаккха вӀалла йоагӀий а хац, жа лувчадеча хих етт уж молхаш. Лазар ца хилийта. Хьасана-м цига мел чӀоагӀа хьажа яле а, юхакъастаргволаш мичавар. Халла нанна кӀалхара а ваьнна, хӀанз юха мишта верц? Хьажо юххьанца мер Ӏургаш юкъар, хӀаьта а балхаца сакъердаш бахча терко лецар из. Карт чулаьхкача устагӀех шоашта карабенар хьа а лоацаш, молхаш теха хий чудолча кӀоаг чу тоссар бераш. Цкъа хьа а лаьца, кӀоаг чу Ӏочуйодача ний йисте хьатӀабоалабича, чухийса мара безацар устагӀа. Бахий, балий моттиг йоацаш, нийча гӀолла хохкалий кӀоаг чуэккхар из. ХӀара устагӀа чу массаза бода, из хоза хеташ дийлаш цӀогӀарча хьекхар бераш. «Ханна хӀама доах шо-м!» — аьнна, ший даь-да борд иза духьал вера Мухьи. Цох бӀаргкхийттача укхазарча балхаца хӀанзалца ший хин безам эшабелар Хьасана. Юкъе цхьа дов хилча гоама ма лой нах шоайла. ХӀаьта Хьасани Мухьи массаза вӀашагӀлетав ховш саг вац. Мухьена тӀаэтта латташ бераш ца хилча-м, цӀаккха соли дӀаяхьийта яцар Хьасан. Тахан-м Хьасан вац хьа. Мажий пайдан хӀама ца дой, Рашид ва латаргволаш. «Хьакимаш да мотт сона шо. Хьа гӀулакх дац тхоца-м, тхо моллагӀаш дале а», — аьлар Хьасана. «ГӀулакх дий-м ховргда шоана, со малав хой хьона? Борд даьтта Мухьи ва-кх, наха вийна хьа да». ВӀаший кач вахачара къоастаяр из шиъ цига тӀанийсача жаӀуно. «Хье маӀа вале, хьай даь пхьа хӀана лехац Ӏа?» — йоахар Мухьи, Ӏун бе воалача Хьасана пӀелг кӀегбеш. «Мухьи, ма дувца хьашт доацар», — йоахар боккха корта болча Юсе. Берий къовсам баьлча дилла машар беш хилар из. Шийна мога а могаш латийта а бацар. «Хьасан, сабаре хила хьо а. Мухьи бригадир ва, вайна тӀавилла ва». «Вац из сона тӀавилла-м». «Ва, хьона а, сона а, укхаза болх мел беча бера а, иштта аьннад Зархмата». Хьасанаи Мухьенаи юкъе боккъонца машар этта беце а, кхы дов ца ховш делкъийга дахар из ди. Наг-нагахьа вӀаший бӀаргаш-м къоазду цу шинне. Делкъийна хӀама да украм гоа дӀабахача, Зархмат цӀаькха а хьахьийра, Мухьи массанена тӀавилла волга а, цо яхар ца даьр балхара лоаларгволга а. Хьалхарча масех дийнахьа Юсе хиннавар берашта керте оттаваь, кадай вац аьнна цу гӀулакхера дӀаваьккхар из Зархмат. Цо-м хӀанз а аьлар Юсега: «Хьо тӀах аьнна вац кӀаьнк». Юсе ва а вацар кадай. Воккхача сага чӀоагӀа тара дар цун болар а, йистхилар а. Из-м башха сагота а вацар, шийга из хьакимал дӀадаккхар бахьан долаш. Сатийна болх бе ше витача, ловча, малув цунна из дийнахьа совлуш дола шай а. Цхьабакъда Мухьи чӀоагӀа кураваьккхар ший берал тӀеххиларо а, царна тӀавилла ва яхаш, совлуча ша ва а. «ХӀанз мишта хет хьона?» — аьлча санна, сонто бӀарахьежар из Хьасана. ХӀама а даь, шоаш цӀагӀара арабаьлча, помещик коаш гӀирсах цецваьнна юхасацар Хьасан. ЦӀеношта уллув книжка дешаш ягӀар мора керта кӀажиг йола йоӀ. Ер хургья-кх аьнна хийтар Хьасана угром цхьаъ мара йоаца йоӀ. Хезадар цунна помещик алхха цхьа йоӀ мара хӀама дац аьнна. ТӀаккха сенна лелабу хьогӀ цо еррал боахам? Сел дукха жа, яхаш уйла йора Хьасан. Из-м дӀамаьре ма гӀоргьий, ер берриг боахам хьобба хьогӀ цо шийца. Ца хьой, хьан дустаргда из деррига а? Хьа а даьккха, юртарча наха дӀадекъа дезар. Ший новкъостий коара арабаьнна бий а ца ховш латтар Хьасан, саькъаваьнна саг санна дӀа-хьа а хьежаш. Из бӀарга а вайна, ийчара Зархмат хьакхайкар. «Яй латтар, хьо болх бе венав, е укх коа сакъерда венав?» ЦӀа оагавелар Хьасан. ТӀаккха Зархматагахьа дӀа а хьежа, сиха волавелар. ЙоӀ шортига хьа а хьежа, цхьанна хӀаманца гӀулакх доацаш, юха а ший книжка тӀа ӀотӀайийрзар. Хьасан коара араволалехь цунна тӀехьа воагӀа Мухьи духьалкхийттар. «Фуд Ӏа леладер, яй? ПхьегӀех мотт хьакъийнавар хьо укхаза?» «ПхьегӀех мотт аз-м Ӏа хьакхача а хьокхаргбац». «Хьокхаргбеций, сенна сецавар хьо?» «Сай безам боландаь. Из чаккхе-м дукха хьалъай ца а етташ, хьайга яхар дича тоал хьона». «Ӏа яхарий?» «Аз яхар. Ца дой, балхара лоаларгья Ӏа. Цунна-м цаӀ дергдар вай». Жалушташ дӀакхаьчача, Рашиди цхьаькха кӀаьнки жаӀул хьаллала бахийтар Мухьи. Хьасана а хиннабар цига ваха безам. Из Мухьи бӀаргагуш мича хургвар. Цунна тӀаккха молхай хьажо корта а лозабергбацар. Цхьабакъда цунга вахийта аьнна, дехар де дего витанзар. Кхы машар ца бохаш, чакхдоалаш латтар из ди, мажий бахьан долаш телха деций. Хи чу лелхача жена бӀара а хьежаш, велаш латтар Мажи. ТӀехьашкахьара тӀа а ваха, катеха цун керта тӀара кий яьккхар Мухьи. Иштта ца яьккхача-м Мажи йоаккхийтаргьяцар из. Чагаргаш яьннача сага керта тӀара кий йоаккхачул аттагӀа да цун дегӀа тӀара барзкъа доаккхаш. ТӀакхийттар Мажи, вокхо кий лостаяь жалуштий чу хи чу яхийтар. Болх ца а беш, велаш ма латтий ер-м, хӀанз вела, хьай безам мел ба. Чагаргаш дӀакъайлаяь хеташ, керта тӀа кулгаш а дехка, Ӏобухе а ца йодаш, хи тӀа уллача кийна бӀара а хьежаш, велхар Мажи. Велхарах хӀама хургдоацалга а хайна, кӀоаг чувелар. Аркъал ухаш велар Мухьи, вож бераш. Алхха Юси вар раьза воацаш. Хьашт доацаш кхессар Ӏа из, Мухьи, йоахар цо, корта а эгабеш. Саг шийла эшаш хета мегаргвац. ХӀанз из кий Ӏотилле, чагаргаш дӀаергья цун, яхаш велар воша. Хьасан цига тӀанийсвелча, кий бе а йоалаш, велха а велхаш, хи чура арагӀетташ вар Мажи. Хьо сенна ваьннав цу чу, яй? аьнна, Ӏайистхилар Хьасан. ДӀалаттача борд даьттачо кий чукхессар. Хьа ер кхессача мишта хетаргдар хьона? ДӀатӀакхийтта Мухьмадий хьа а яьккха чукхессар Хьасан. Аз хьо вахийтаргва из хьаэца, аьнна, Хьасана кач вир Мухьи. Шийна могар дора цо из хи чу вахийта гӀерташ. Цкъа нийша дӀачу а ваьккха, тӀехьара ши кулг тӀатехача чакхдаьннадар из, лайча чугӀоргвар. Цунна тӀа оттавала хьо, йоахар Мухьи, Хьасан нийча дӀачувожаве чоал ког тоха а гӀерташ. Берех кӀалкхетарг дукха лийтавар Хьасан. Йовзар цунна еррига мекарлонаш. Ни бераш цхьаккха хьатӀа а ца воагӀаш, боргӀалаш вӀашагӀлетача хана мо сакъердалуш латтар. ДӀадовла яй, доккхий ма дий шо, яхаш, ший боккха корта а эгабеш латтар Юси. Бакъда хьатӀавена вӀашагӀкъоастабацар цо. ТӀа оттавала хьо, йоахар Мухьи. Воша хул мотт сона хьа из. Керда хинна воша ва из. Цун даьга хьа нана маьре а яха хинна воша. Хьакхийца доаллалда хьа да а, нана а, аьнна, юкъе гӀолла хьамар хьа а велла, лоставаьнна нийча техар Хьасана Мухьи. Когашта хьалъур а ца отташ, устагӀа мо хохкавенна ваха хи чу иккхар из. Сабар де, Ӏа мича гӀоргва хьо, яхаш, пӀелг эгабеш латтар Мухьи. Хи юкъе дӀа а этта, ше цу чура хьалваьлча, юха а чукхоссар кхераш санна. Хьай нана дӀасоце, бус-субус гӀой-бер тӀа ма вагӀий хьа нана. Хьаларавалал хье маӀа вале, йоахар Хьасана. Хьо бӀижгӀилг ма ваьвий хьай нанас, хье хьанна ваьв мича хов хьона? Цигга Залхмат тӀакхаьча вецаре, иштта атта ца дижа а мегар из дов. Хьо фу деш латт цу хи чу? аьлар Залхмата, ший делкъеш бӀарг эгаш тоӀадаь. Йист ца хулаш, хи чура хьал а ваьнна, тӀавера Мухьи. Цунна дӀа а дацар ше Хьасан чукхесса аьнна. Эхь ма дарий цун даьр. Залхмат кхыча берал тӀех денал долаш а лаьрхӀа, царна керте моттаваьвий из, бакъда бераш дӀагучадаьккхар. Хьо а во бригадир ва, аьлар Залхмата, тхьовра Мухьи кӀоагаш латтача хана санна велла а къежаш. УстагӀа мо хи чу кхувсаш хул бригадир. Йист ца хулаш, корта чу а белла латтар Мухьи. ХӀанз денз хьо хургва бригадир. Хьасана пӀелг тӀахьекхар Залхмата. Тхьовра нана тӀехтохар бахьан долаш, ше Ӏовужжалца Мухьи гӀалат кийча волаш хинна Хьасан хӀанз из виц а венна латтар. Геттара хьалъозденна Ӏаддар хиннаяр цун аьтта бӀарг цӀацкъамех. Нана яр цун дагайоалар. Бакъдий хьогӀ из, йоахар цо дагахь. Нагахь санна бакъдале. ХӀа, дӀаболабайта хьай орденгага болх, аьлар Залхмата. Фу деш латт хьо? ДӀаболабайта Ӏайха, аьнна, цунгахь бӀаргаш а къорзадаь, волавелар Хьасан. Фу леладу Ӏа? Яй, вӀаштӀехьавий хьо? Ший нана гӀой-бер дийца ежа улле хьажа вода из-м, аьлар Мухьи. Шийна хьалхашка кхы ког дӀабаьккхача ах ког волаш, шу йист йолаш мо соцавелар Хьасан. Бакъда юха тӀа а ца воагӀаш, сиха волавелар. Цига юха тӀаваха, царна дӀабӀарахьажа юхь яц цун. Цун меттел цхьанне сага дӀабӀарахьажа. Ший наьнах хезар ерригача юрта ховш, наха шоайла дувцаш латташ санна хетар цунна. Бакъдий хьогӀ из, йоах Хьасана ший-шийца. Из бакъдале фу дергда? Баге мел йоаллачо тӀехдеттарг ма дий из-м. Нани, нани. ХӀанз наха юкъе дӀа мишта леладу тхо? Иштта нанас сий доадича, ва Ӏу даьд яхаш, шийна дувцаш хеза хабараш дагаухар Хьасана. Гарри дегӀ оагдалийт цар цун. Мишта хьоргда ше ваьча нанна кулг тӀа? А, бакъ ца хила мег из-м, аьле, ший сатийду Хьасана. Сий дайна яц са нана-м, бакъда сатем бӀаьха хилац. Малх чубужаш латтар Хьасан шоай коа кхаьчача. Коара арайоагӀа Аьсет духьалкхийттар. ЙиӀиг лоалахошка яха новкъа долаш курзагӀъяьнна, хьаӀехаш Кабират яр. Сабар де Ӏа, сийна ши бӀарг бола шайтӀа, укхаза чу да дезаций хьа? Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцаргда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Кайпа ше тахан хьоахабола топпар хьаьха а яьнна, кулгаш дуллаш йоагӀар. Хьасан цӀагӀа дӀачуваьлча, бӀарг сийрда баьнна хьалхьажар из. Ӏуйранна из водача хана вӀалла цунга хьахьажа тугаш дацар цун бӀаргаш. Массаза а белла ва наьна бӀарг, гӀахь а волаш, воӀа духьал веча. «Хьо-м дика хьалххе воагӀа!» Хьасан йист ца хулаш, доккха са а даьккха, наӀарцанах тӀалохвелар. «Ой, иштта маьлхара хӀана ва хьо? Фу хиннад цига?» «ХӀама а хиннадац». Ший наьнаца фу дувцаргда, шийна хезар мишта тохкаргда, техкадаьлча, бакъ хинна из дӀаэттача, фу дергда хацар Хьасана. Хьалха ца хиннача тайпара, дилкъденнача наьна пхьарсашта бӀарахьежаш вагӀар из. Ена хьаэттар ГӀойбердара йиӀиг Зали. «Хьасан, Рашидар багӀаций цӀа?» «БоагӀаргба Рашидар». «Маца?» «Шоай болх баьлча». «ТӀаккха хьо?» — аьлар Кайпас. «Хьабар хӀана баьннаб из болх хьалххе йисте?» Хьасан йист ца хулаш корта чубеллар. Дог дагӀацар дӀадувца. «ХӀана венав хьо царех къаьста? БӀаргагӀа лета хургва хьо, хӀай?» ХьатӀа а ена, цун керта тӀа кулг диллар Кайпас. «Сох хӀана лечкъ ду Ӏа? Хьа нана ма йий со?» Хьалхьажар Хьасан. «Нана яле, хьай къонгий сий хӀана доаду Ӏа?» — йоахар цун бӀаргаш. ТӀаккха хьалура а иккха, цӀагӀара араваьлар из. Цо лелачох ца кхеташ, тӀахьежаш латтар Кайпа. «Нани, хьааргдац цо, — аьлар Хьусена. — Из-м сога а лу, аз хьога моллагӀа хӀама дӀааьлча». «Ай, хьанга аргда оаш из сога ца аьлча? Шун нана ма йий со». «Хьайна дӀахайча хьо духьал йоал. Хьогга цо йоалаяь товмарзий говр дӀаелар Ӏа-м». «ХӀа, цхьа ца ешар даь хургда хӀанз а». Цхьа юкъ яьннача гӀолла Кайпа дӀаарадаьлча, коа юкъе баьд бартал а бижа, чӀенга тӀа бийнаш а гӀортадаь уллар Хьасан. Ага хьаллаьца, ше ГӀойбердарга дӀайодаш юха а тӀаехар Кайпа. «ХьагӀатта хӀанз, чугӀоргда вай. Укхаза я са чем, наьха коа яц. Тоъаргья хӀанзалца наьха цига вай яха бийсаш. Фу хилар цига хӀанз?» «Дехар хьайи Рашидий доттагӀал. Вешта хӀама барт мишта товбар цхьаннеца а. Вале, аз кулге дугаргда шо а». «Тхо-м дац кулге дуга дезаш». «ТӀаккха?» «Хьа мукъагӀа ала, ма чӀоагӀа къайленаш я уж хьаяраш». Цхьа юкъ яьккхар Кайпас Хьасана йисте латташ. «Со-м яц хьона дуӀа деш латта йиш йолаш», — аьнна, ага хьаийца йолаелар из. Ура а иккха духьал ваьлар Хьасан. «Нани, ма гӀо цар цига». «ТӀаккха мича гӀоргья со?» — юстара а яьнна йолаелар Кайпа. «Со-м воагӀаргвац, Хьусен а воагӀаргвац. Ма дувла, шоай хьашт дале». ЦӀена бакъхийттар Хьасана тахан мухье аьнна. «Цига дӀаӀе мара езац хьа», — аьнна, кулг лостадаь, юха а бартал Ӏовижар из. Хьусен наьнацара юха къаста а ца ловш, Хьасан вита дӀаваха а ца ловш латтар. Ага Ӏо а оттадаь, юха тӀаера Кайпа. «ДӀаӀе мара езац ях Ӏа. Со эшаш дац-кх шо. Сога хьежжа-м дер да. Кхийна нийсденна хьалъайттача, из да-кх оаш сона аргдола баркал». Хьасан йист ца хулаш, кхыметтел наьнагахьа хьал ца хьожаш уллар. Из бахьан долаш кхы а чӀоагӀа корзагӀа йолар Кайпа. «Хьа йист мукъагӀа хила, хьайх шийла кхера хинна беце». «Фу бала ба Ӏа сога бахьар?» «Бала бахьац, хьай цӀагӀа Ӏе ях, вай сий а ца доадеш», — аьлар Хьасана. «Со бахьан долаш дов из сий. Шо Ӏо а кхийса, маьре мича мехай со? Мегаьд хӀаьта, вале шинне а вай хӀамилгаш хьачуяь. Со-м миччахьа Ӏеларгйолаш я, шо шел далар, шо ца могаш хилар ца кхерача. Сай дегӀа духьа лелаш яц». Хьасани Хьусени хӀамилгаш чуурдеш цецваьнна, бӀарахьежаш латтар ГӀойберд. «Ай, цӀенош йисте даллалц дӀаӀе укхаза», — йоахар цо. «Тхона-м новкъа ма чу шо, бада топпар а билла бац. Нагахьа санна догӀа делхе». Хьасана ГӀойбердас яхар дӀа ца хозаш мо юха йистхилацар. «Оаш леладечох кхеташ вац-кх со, бераш», — яхаш латтар ГӀойберд, юкъ тӀа кулгаш а оттадаь, Ӏаддаргӏа мо сетта а сетта. «Вац вай дер кхеташ-м». ХӀамаш чу а яьха, Кайпара Ӏохайшача хана вена чуиккхар ГӀойберд. Балхара бераш цӀадаьхкача дӀахайна хиннадар цун лоалахой корзагӀбалара бахьан. «Кайп!» — аьнна, ший наькъа тӀа чаккхе кулг диллар цо, хьачувоалаш ше. «Аз Даьла ший духьа сай тховкӀеле еннаяр шоана, шо ара юкъе дисандаь къа а хийтта. Из бахьан долаш шугара бекхам бехаш а вац. Бераш вӀашагӀлетача дагадоацар ма оалий шоайла, хӀаьта вайх шиннех аттагӀа аргда аз. Со сесаг йоацаш ва, хьо мар воацаш я. Цхьабакъда, дийнахьа-бус дувце а, маьждига мимбара тӀара кхайкадой а, сона дага хинна хӀама дац. Каш готта хилда сона, дале, из ховш хилалахь хьо а, хьа къонгаш а». Хьийза юха ара а ваьнна, вахар ГӀойберд. «Из дар Ӏа сох лечкъадаьр», — аьлар Кайпас Хьасанага. «Цудухьа хьувзар хьо эгӀор тӀадена. Наха-м дер аргда хьона дагадоацар. ХӀанз-м аргдац. Баьдеш саьнчара хьайстхилар Хьасан. Оале, латаргва хьо. Тахан хьайга да болх беш хьо лийнна валаре, цхьаккха а дацар. Цо хӀана кхессар мажий кийча хича? Наха вийна хьа да, аьлар цо. ТӀаккха, иштта оала а оалаш, тӀекъ тохаш хьадоагӀа ер-м. Кхы а да, кхы а хоза да хьона, сох а, аьлча бакъ хет хьона. Иштта се хилча, фу деш ягӀаргьяр со шуца ер хало озаш? Со-м шо бахьан долаш сай вешийцара а хийра яьннай. Хьогга цу тайпара хабар дахьаш веча, аз из мишта вахийтар хац шоана. Е сага а хац. Нах-м аланза а бац, алийта. Аргдац, нани, иккхар Хьасанга. Аз дутаргдац хьох аьннар. Саг йист ца гӀолаш цхьа юкъ яьлар. Нани, мотт Ӏобилла вайна, хьаставелар Хьусен. ЦӀагӀа мух чу а хьекхаш, шушта а яц лампа ягацар. Баьдеча гӀолла кулгаш а хьекхаш, халла кӀалхам йилар Кайпас. Кхоана-м кора ниӀ дӀадоагӀаргда аьннадар Ӏалайга, аьлар цо доккха са а даьккха. Нани, кхоана бада топпар булба вай, тӀатехар Хьасан. Аз Ӏуйррехьа ваха ИсмаӀаларга а, Мурадарга а дӀааргда, Сами а вехаргва. Цо аьхки жалушти гӀолг хьоаданзар Хьасана. ХӀанз ховр цунна массарел чӀоагӀа эшар цӀа долга. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцаргда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Малх хьалбаьнна бацар Хьасани Хьусени Кайпас гӀовтта беча хана. Метта юкъе ура а хайна, бӀаргаш къездеш вах Хьасан. ХӀанз-м са ма хиннадий, бод боаллаш гӀовтта аьнна децарий аз хьога? Тоъаргда цига-м хӀанз дахача, йоах Кайпас. Гуйре яле а, ди даха да вайна. Кайпана хац массаза а сов Ӏуйррехьа гӀатта дог ца доагӀаш хинна Хьасан тахан сел хьалхе цу хьунагӀа ваха хинна гӀерт. Тоъаргда укх дийнахьа сарралца оаш дахча доаккхе, тӀатехар цо геттара оаз кӀаьдъяь. Хьадаьккха Ӏодиллача наха дӀахьой а мича хов из. ИсмаӀалийгара говр а йийха цӀадахьаргда из. Вайна эшача хана цун говр мукъа хуларе-м. Мукъа ца хуле, денна дӀа а ухаш лорадергда. Вайна кхораш а, эсташ а кхухьаргда, аьлар Хьусена. Деций, хӀай, Хьасан? ХӀанз хьа ма даьннадий уж-м, Хьасан йистхилац. Цун дагадохкараш кхораш, эсташ дац. Дахча а хьунагӀа ах бахьан да. Из деррига а дош доацар да цо цига хьоча гӀулакха юхе. Кайпана ховш а, кхыметтел цунна сакхувш а дац из гӀулакх. Цхьанна хӀамах дика буам а ца беш, воӀ цӀена дечоа иштта тӀера хиларах Далла хоастам бу цо. Бераш хӀама а даь доладелча, Хьасан тӀаьна кӀал йолча Бекий хиннача тишача кетара бӀарг а хьежа хаьттар: «Ай, из кетар сенна текхай Ӏа? Ди хоза ма доагӀий? ХьунагӀа тӀаьда хул, Ӏохайшача кӀалтаза дика я ер-м», — аьнна, кетар тӀаьна кӀал тоӀийра Хьасана. ТӀаккха вела а къежа, тӀатехар: «Веза вар аьле, кхача боацаш а ма гӀо, йийкха яр аьле, кхоллар доацаш а ма гӀо, яхад вай даьша. Хьайл, воккхача сага мо кицаш а Ӏомадаь деций?» ВоӀах йоккхий еш, юхь сийрдаьлар Кайпий. Хьасана кетара юкъе хьоарча пхиъ йола топ йоаллинг ховре, ма унзара сурт оттаргдар цун юхь тӀа. Ма бӀаргий цӀи еха хьовзаргьяр из. Сага хац Хьусена мара. Хьусен тешаме ва. Цо-м Хьасан гӀаьле озаваьннилга а дӀахайта дац Кайпийна. Кхыметтел Сусара Тика наӀарга гӀаьлений йохкаш лехьеш воаллаш, ше гучаваьлча а Хьасан дӀавувцанзар, ше цо вахийта воаллаш. Коа дӀаараваьлча юха а тица, Сусара Тикага хьалхьежар Хьасан. Хьалха цу чура конфеташи цӀеоргаши дагадоахкар цунна. ХӀанз уж тӀехьашкахьа теттадар царел мерза деннача тхьамко. Хьаэца-м ахча дацар Хьасанага, бакъда гӀаьлений йохкаш хургья наӀарга. Шиннех-кхаьннех гӀаьле хул, кхо-йиъ коа хоадича, цхьаькха а Тике. Царна уллув гӀолла хьалгӀоргвар Хьасан. Бакъда тӀаьна кӀал топ елла юрта юкъе лела йиш яц. Хьусен дӀавохийтаргвар, цкъа гуча а ваьнна, шийна Кайпас йиттача денз тигац цо. Хьасан уйлаш латташ Тика чура ара а ваьнна, дӀаэттар Сосе а. ХӀанз-м вӀаллагӀа дог доахаш дацар из. Сиха волавелар Хьасан. Бакъда ГӀойбердан тӀехьашка гӀолла йодача улицах дӀахьоз цун кхелехь Сосе тӀехьакхайкар: «Хьавел укхаза, яй водар!» Шеца а водаш, Хьусен вахийта венавар Хьасан. «А, хьо ва сона везар-м», — кулг лостадир Сосена. Кетар Хьусенага дӀа а енна, дӀатӀавахар Хьасан. «Фу ях?» — аьнна хаттар де Хьаса кхелехь ший кога бухьег пӀелг дӀахьекхар Сосе. «Хьаэца хьайна из уллар?» Нийсса а хали яр из, делкъа каьхат тӀахьоштаяь. Цкъа гӀаьлен бӀарахьажар Хьасан. ТӀаккха Сосе ший бег вахар новкъа долаш, аьтта бӀаьцӀазам хьалъэзар. «Хьаэца, фу деш латт хьо?» — йоахар Сосе, гӀаьленах кога бухьег этташ. «Гой хьона мел йоаккхий?» «Хьай воӀа дӀале», — аьнна, юхаволавелар Хьасан. «Са чар-м лехьац гӀаьле юхкаш. Цхьабакъда хӀанзчул тӀехьагӀа хьо сона укх дика наӀарга бӀаргагой». Хьасана тӀехьа пӀелг кӀоагбе, ший деддар дӀа ца оалаш Ӏийра Сосе. Хьусена фу йоахар цо аьнна хаьттача, кулг лостадир мара, кхы цунна жоп ца луш, сиха волавелар Хьасан. Дог доагӀий из морг дӀадувца а, гучадаккха а. Хьасана хацар ше мо Сосе из чухь соцадергдоацалга а, хьанех кӀаьнкага иштта аьннад Сосе яхаш, бела а белаш юртарча наха из дувцаргдолга а. Хьасана дагадалар-м сарралца оза доаца тхьамда дар. Новкъа саг ца кхеташ, юртара арадовла доахкар бераш. Ший коа наӀарга боккхача кхерий тӀа Ӏохайна ваха Давд нийсвенна вецаре. Ӏий дика а йийца, тӀехвала дагахиннавар Хьасан, бакъда цхьаькха сагота а луш вагӀача воккхача сага уж иштта атта тӀехбоалийта ланзар. «Дукха дахалда шо, — аьлар цо, ший Ӏий дика йийцача. — Шоай да Беке малх валлалца дахалда шо. Фу ду оаш? КӀедар тӀенкӀал елла. Мича долх?» Аланзар, ше из аьлча цар никъ во хилар кхераш. «Хьунагӏа долх, — аьлар Хьасана юха а хьежа. — Дахча кийчде долх хургда шо?» «Бакъахьа долх. Новкъостал де деза шоайнан. Хьаял сиргӀалг, хьахьокхал дика», — аьнна, кулг дӀакховдадир Давда. ТӀехьаводача Хьусена юха тӀа а вена дика дӀаделар. Воккхача сага догара диттарах нана пӀелг хьекха корта оагабир. «АхӀи, ма дика да. Ер-м яба кхалкъ мишта латаргда?» «Тоъаргда из-м», — юхайистхилар Хьасан. Эхьар меттел, вӀалла дика доацаш а бе хетацар цунна, сихагӀа юртара араваьлча. «Из фу яхилга да? Ер мо дика ийца вода хьонах», — аьнна гӀеттар Давда. «Хьадоале, аз ира дергда ер». Бат боаллаш гӀовттаделаре, хьунагӀа дӀакхаьча хила а мегар яхаш, нанна эгӀаз а ухаш, воккхача сага тӀехьа коча волавелар Хьасан. ХӀанз маца дӀакхоачаргда цигача? «Хьадоале шо, — йоахар Давда. — Аьрхаш дагарца сарралца ца дер ирчунца делкъале дергда оаш». Нах бӀаьрваьннав оал Давдах, цхьабараш ваьнна а Ӏийна вац йоах. Цу хьакъехьа шийга хаттар деча велакъаш Давда. «Хьанна хов из? ДӀадахача шера-м уйла ма яьяцар аз. ХӀанзчул тӀехьагӀа мел вахаргва ховре. ДӀадахарех фу ду? Михо бод бе бӀаьи, ижи цхьатарра да». Ше цхьаь ваха Давда. 20 шу хьалха духхьашха саг йоалаяьр цо. Ӏовдал яьнна шиннахьара а, кхаьннахьара а цӀа а яйта, вежарий тхов кӀал къаенна Жеро. Давда а хиннабар из цӀа яхийта безам, къа а хийтта дӀайитар. Цун Ӏовдал оамаш ловра Давда. ХӀаьта а къастар цох сесаг. Цкъа гурахьа хьунагӀа бахача, Давда дахча дакъа дӀа а этта, эсте чам боахаш, дикагӀдараш лохаш бос гӀолла юлен, из юха тӀаяь а ца кхеташ йисаяр. ДӀахьаваьлча а, кхайкача а, кхы из кора а ца яь, дахча а ше хьатӀакховдаьдар Давда. Сесаг-м сарахьа цӀаваха кийчвелча а кораензар. Ше волча юха тӀаяь ца а хайна, цӀагӀа хургья-кх из аьнна, волавелар Давда. Бакъда сесаг кхоалагӀча дийнахьа жеркъа орча хьунагӀа хьакораяьр, ела а енна уллаш. Хьун юкъе гӀолла итт барзкъах тӀулхаш а хинна, гаьнаш, юхьмараш а тийда яр из. Из мишта еннай сага ханзар. Цхьабараш кхеран еннай йоахар, вокхар сов дукха итт сахаьдад йоахар. Кхаба сагге дола дакъе хиннад Давда, оалар наха. Ше цхьаккха дӀаваьха валаре толар. Цу хана денз хьоадац Давда саг йоалаелга. Шийга саго хьоадича кулг тосс. Къематдийнахьа бух йоагӀа яхаш, пӀелгаш дӀахьокхаргдоацаш бахьан даьд, кхы эшаш дац сона из. Ӏанначарахьа ух Давда, аьхки юрташ наьха кхаш лорадеш хатӀа хул. ХӀанз нах хьажкӀаш чуэца болабеннаб, баьннаб кхайтӀара цун болх а. Шел яллалца цӀагӀа вагӀаргва из, тӀаккха шарахьа ах волалургва. ДӀачувоалаш ӀотаӀа везаш лохийга ниӀ йолаш да Давда цӀенош. ЦаӀ мара доацаш кора грам латтац, е тӀакъовлаш гаргаш а яц. Боккха цхьа кизг бӀарг боал, го баьккха, топпар хьаьха, дӀачӀоагӀа а баь. Вешта цу лохача зӀамигача цӀалгам кхоачам ба из бӀарг. НаӀарах дӀачувоаллача уллача кхера юххе гошта Ӏолохвелар Давда. Сов дукха логараш а, урсаш а ирадаь, шарбеннабар кхер. «Хьадувла шо, кӀантий, корта боашаргболаш-м даьра ираде вай дика. Вале, Вати цӀагӀара хий чу дола гӀумагӀ хьаял вайна». Ший тӀенкӀал йола кетар Юкъе йола хӀама гучаергйоацаш, кхы а чӀоагӀа хьоарчаь Хьусена дӀа мара хӀама а елла, цӀагӀа чувахар Хьасан. Йийла латтача наӀарах дӀачухьежа, уточа хьалъулача чӀоагӀача хьамках бӀарг кхийтта бецар-м. Ше ца а водаш, Хьусен вахийта мегар цо. А хӀана йилла цӀа из кетар воте, аьнна, хьалхьежар Довда. Фу я шун цу юкъе йоаллар? Хьусен ше фу аргда а ца ховш, бус баха латтийцар. Бакъда Хьасан веха а ца хьожаш, даа хӀама да аьнна, дӀадерзадар из. Уточа дукха даьча хьамка хьаж йоагӀар. Цхьан юкъа ший садекъаш санна хетаделар Хьасана. Тамаш эц, тховна кӀийле яьккха хьалъулаш чӀоагӀа хьамка хилча. ЦӀалгаш дӀачуваьлча, цу чура йоагӀа гӀаьлен хьаж бӀаргагур воаккхаргволаш яр. Хеталургдар, Довда са хиллалца Ӏо а ца ховш гӀаьле уллаш вагӀа аьнна. Вешта са хиллалца вагӀа веце а, дукха хӀама яьккха хургья цо, дахчан пандарах пӀелг бетташ вагӀаш, хийла гӀаьле эза а хургья. Довда ше эза ца Ӏеш, цунга хабараш дувцийта ухачар а вуц. Дукха да воккхача сага дувца, Шаммал хана денз хьадоагӀар а, кхыметтел цул хьалхагӀа хиннар а. ЦӀагӀа массадолча хӀамал хьалхагӀа духьаларча пенах хьалъуллача топах бӀарг кхийттар Хьасана. Цкъаза шоай жӀале де цар вийхача Хьамзатага хиннар морг яр из. Хьасан гӀомах хьаийца араваьлар. «АхӀа, Ӏаддотт Ӏа хӀанз хий!» — аьнна, кхерах дика хьекха волавелар Довда. Кхера ловсар бахача, «Хий дотт!» — оалар цо, дика ха яьккхар воккхача сага дика ирдеш. Эггара тӀехьа пӀелг хьекха, тӀаккха ший можах цхьа чо хьа а лаьца, цу тӀа оттаяр дика, чо хаьдар. «ХӀа, хӀанз дика да. ХьунагӀа водачун дег-м корта боашаргболаш хила деза, цкъа техача чан бала-м Ӏоэцаргболаш хила а деза», — аьнна, тӀатехар цо, Хьасан чӀоагӀа водаш санна. Тхьовра топах бӀарг кхийттача денз цхьа хаттар чухь къувлар Хьасана. Довдачул дикагӀа-м цхьаннена а йовзий хьох топ? Цо-м кхыметтел топ йитта сармак бийнаб ма йоахий. Ший еррига мекарло орцагӀа яьккхар Хьасана, топ хьакъехьа воккхача сагага мишта йистхургва ца ховш. «Бала-м Ӏоийцача-м, кхы гӀоттарг мичай из?» — аьнна, велакъажар Хьусен. «Яц те, кхы гӀоттарг йоацаш тоха еза ше тохар». «Ца тохе». «Топах кхерац ма йоахий из», — юкъе иккхар Хьасана. Велакъажа корта лостабир Довда. Басар хьекхача мо хетар гӀаьлен гӀиро мождаь, бурдаш тистер цун можий мекхий. ДӀахо жур хьекха кӀай кий санна дар. «Ховргда-кх, дика хьожа а яь меттахьа техача». «Мишта хьожа из топ?» — иккхар Хьасана. Топ бе йоаллача хьисапе ши кулг хьа а лаьца, аьрда бӀарг бужбир Довда. «Иштта аьтта бӀаргаца нийса эш хьожа-кх, хаций хьона из мишта хьожа? Хьалел вай цӀагӀа пенах хьалъуллар». ГӀад ваха, цӀагӀа чуиккхар Хьасан. Тхьовра ваха сов сагот волаш сатем байна хинна из хӀанз хьулаг йоагӀача а вацар. Катеха пенах хьалъулла топ а ийца, араиккхар из. «Хьажал, — аьлар Довда, цунгара топ дӀа а ийца. — Хьанхо хьох дика чарахь хулий, гой хьона ер дола сек», — топ бӀарге лаьцар воккхача сага. «Цу чу гӀолла дӀахьоч. ДӀа йихьа яха кхалниг укх сека юкъе а хургйолаш. ДӀалацал хӀанз Ӏа. Кхийттарий хьо?» «Кхийттар», — аьнна, корта а оагабаь, дӀабийялар Хьасан. Цхьа бӀарг бужа а баь дӀахьежар из. Кхертошта гӀолла хохкаен булг мо туслуш цхьан метте сацацар топ юхье яха кхалниг. «Хьалаьцайий бӀарго?» — хаьттар Довда. «Лаьцай. Даггара эгаш цхьан метте сацац-кх». «Ка ег хьа. Къонахчун кам бурата бӀоагӀа мо хила еза», — топах кхы а чӀоагӀа бе тоӀабир Хьасана. «Из пайдана дац. Хьо-м верриг вула а ма веларий». Хьасана пхьарсагӀа мишка Ӏеттар Довда. «Елча санна паргӀатйитал маьженаш». «ХӀа, иштта. ХӀанз лакха уза мегаргда. Топ бух балама хьада а тоӀабаь. ХӀаьта ца тоӀабой, юхатеха лозаргва». Хьасанагара топ хьа а ийца, Хьусенага дӀакховдийр Довда. «Хьаел, сиралг, хӀанз Ӏа хьожаял». Цхьа бӀарг дӀабужабе велча, шаккха бужабора Хьусен. «Эхьи!» — яхаш, велар воккха саг. «Шаккха дӀабужабича, мишта хьожае воал хьо из?» «Ер цаӀ бужабе», — аьле, Хьусен аьрда бӀарга тӀа кулг дуллар. Бакъда кулг тӀера доаккхаш а хьахьожар бӀарг. ДӀабужабича, цунна тӀехьа шоллагӀа бар бужар. «ДӀале топ, — аьлар Хьасана. — Пайдана дац хьа бӀаргаш. Ӏомалургва из-м, цхьа бӀарг дӀабужабе», — аьнна, кертах кулг хьекха, Хьусен хьастар Довда. «Веций, хӀай?» Хьусен йист ца хулаш корта лостабир. «Воте. ТӀаккха хьавола хьо воте волча, дале хӀанз гӀо хьунагӀа, Дала доаха долда шо». Хьасана-м цо гӀо ца аьлча а, дӀаэккха кийчвенна латтар. Шин-кхаь бетта ховш ца хиннар цо саготдаьр хайнад хӀанз сихагӀа хьунагӀа саг воацача метте. Наькъа юстара а даьнна сиха долх бераш. Новкъа саг кхетаргва, кетар зувргья, сенга хьо аьнна хоаттаргда. Хьа мел кхийттачоа оапаш бус безаргба. Цул аттагӀа да арагӀолла. Телгий берча кел йоалача бос-гӀолла тӀа а баьнна, дукха хоаддаь баьлар уж. КӀирвенна дӀахьеж Хьасан, берча дехьа бос оагӀонца латтача аьлтакхорашка. Къаьстта дукха бӀаргадайт наькъа гаьна йоацаш яхача бунгахьа. Хьусена хац из цига хӀана хьежа, цо лехар фуд а. Хьасана-м хов кхыметтел бун юхе дӀайихка латта говр хьан я. Каста цу говраца бунгара саг хьаволавелар. Цкъа топага кхийдар Хьасан. ТӀаккха ше лерхӀачох хӀама хургдоацалга а хайна, кулг лостадир. Цкъа топага кхийдар Хьасан. ТӀаккха ше лерхӀачох хӀама хургдоацалга а хайна, кулг лостадир. Сов гаьна ва, да ма хьакхарг, берча гӀолла даха даларе. Хьусен цо дувцачох а, цун дагарчох а ца кхеташ кӀирвенна бӀарахьежа. ХӀама дергдац, юхавоагӀаргва из-м, йоах Хьасана, чоа болах водача говрабаьречунгахьа а хьежаш. Малав из, Хьасан? ХӀай? Из малав-м ховргда хьона. Из са дий хьогӀ, аьнна, дегабуам бора Хьусена, бакъда вокхо лерттӀа жоп ца денна, кхы хьа а ца деш, дитар. Раьза вац Хьусен. Хьаала мегаций Хьасана из малав а, ше фу лаьрхӀад а. Хьааьлча, Хьусена гучадаккхар кхер из. Ӏоха, са лоӀаргда вай, аьнна, кетар Ӏоеллар Хьасан, говрабаьри геттара къайлаваьлча. Аьттув боацаш хилар таханара ди. Йист ца хулаш, цунна гаьна воацаш Ӏохайра Хьусен. Кхетац из таханара ди аьттув боацаш хиннад, бакъда Хьасанага хӀама дӀа ца хатта нигат даьд. Хьасана чура чӀоагӀаш хьамка лорд хьа а яьккха, тӀаьра юкъе хьокхе волавелча, цецваьнна дӀахьежар Хьусен. Ер сона мичара денад хой хьона? Ше хаьттар Хьасана. ДогӀа тӀаточура лочкъадаь хургда-кх. Лочкъадаь дац. Хьалкхеда Ӏодаьккхад. Фу бе да из? Аьнна, баламаш эзар Хьусен. Бе да, лочкъадеш хилча, ниӀ йоха а яй, е кор доха а дий, чу а ваьле лочкъаду. Лочкъадечо деррига дӀахьу, аз ши лорд мара яьккха яц. Кийна лерг йоахкача, гӀаьлен йӀоахал тийдача каьхат мо йокъаяьча хьажкӀий лордех цаӀ хьа а хержа, тхьамка чудиллар Хьасана. Аз ер эзача гӀоргва-кх вай шиъ. ГӀаьленах кӀур баьккха Хьасан къамаьлашта айдеш мо са а ца доаккхалуш, ши бӀарг тӀабена вагӀийсар. Фу даьд хьона, аьнна, Хьусена хаьттача, юха йист ца хулаш, унзаваьннача саго санна бӀаргаш деттар цун. Эггара тӀехьа кӀезига ше сапаргӀатваьлча, лостаяь гӀаьле лаьтта техар. Да ма хьакхахьа, ма чӀоагӀа а йий. Иштта хул хьарам хӀама, аьнна, велавелар Хьусен. Лочкъадергдацар. Хьарам, хьарам, футарвир из Хьасан. Дукха зӀокаргахьа вахав хьо, хьалгӀатта хӀанз хьо Ӏолета ца вагӀе. Хьусен пхьун петарашта юкъе ваьлча, диг Ӏотохалехь, юха а гӀаьле йир Хьасан. Тхьовра тхьамко човхаваьча цо хӀанз тух мо кӀезига мара хьарцанзар. Хьусен-м гӀаьле эзачул тӀехьагӀа из дахча дӀахо дӀаоттаргва мотташ хиннавар. Мичара, вокхо-м дахча хьа а дацар, хьалгӀетта волавелар, укх петарал де хӀама дац аьнна. Тоба таца сага хоза доацаш, кӀоаргагӀа хьун юкъе чугӀертар из. Хьасан, укхаза ма дий шортта дахча, сенга долх вай? Леткъар никъ кӀордадаь Хьусен. Никъ баларе-м цаӀ ма дарий, юртара арабаьлча денз цӀа ма боагӀий уж, экха мо наькъах къехкаш. ХӀаьта хӀанз кхыметтел наькъа така а доацача, листача хьун юкъе гӀолла дӀахьалха гӀерт. Атта дий цу гаьнаштеи петараштеи юкъе лела. Цкъаза тӀарш аьле батах цаьрг кхийтте, велха озалу Хьусен. Хьаволале хьо, сона хов сенга долх-м, оал Хьасана. Со-м кӀаьдвеннав, Ӏоха, кӀаьдвенна вале, са а лаьхьа хьатӀехьакхувргва хьо, яхаш, вел Хьасан. Вухьий Хьусен, юхасаца а, цунна тӀехьара къаста а. Эггара тӀехьа гонг гӀолла йоагӀаш буц йолаш, кӀаьд нийсбенна, цига сайцар уж. Аренаш хьунаш можал юрйенна яле а, из кӀаьд хӀанз а тамашийна сийна латтар. Аьхки цкъа буц хьекхачул тӀехьагӀа тӀаяьнна тов яр из. Ӏохайна, къоалвена саг санна дӀаюха а хьежа, кетар йоаржар Хьасан, хьаяьккхар галечара топ а. ХӀанз хьожаргда-кх вай укхунга. Довтер мо йоацаш, еза яр топ. Цергаш а кӀодъяь, гӀертта чаккхе хьаэзар. Патрон ши-ши хьалъхьайна, турба чу дӀачуяхар. Из-м ховра Хьасана. Хийла хьалъай эзаяр цо цун чаккхе. Ӏилга вари иззал ха йоаккхаш, цох кулгаш ца тохаш. Патрон чуйодаш а, юха арайоагӀаш а яйнаяр. Цхьабакъда из мичара йоагӀа? Цу чу латта ехк кхоачаелча, ше фу дергда хацар. Довча шийна хьайхача тайпара цхьа бӀарг дӀа а бужабаь хьежар. Сенах тохаргья ер? ДӀа а багӀача кхора тоха, аьлар Хьусена. Тоба бух балама хьатӀа а тоабаь, лакат пӀелг бихьар Хьасана. Кулгаш меттел мочхал гаргаш а эгар. Цергаш вӀаштӀдоӀаяр ца эгийта. Цу хана цӀаьхха хаттад аьлар. Ший баламах бий кхийттача санна хийтар Хьасана. Топо юха човхавир из, бакъда Ӏовужанзар. ТӀа а дацар селла чӀоагӀа. Хьамзата цӀа йолаш топ лото санна лергаш къордензар. Дехьа боссара топ яьлча санна тата хезар. Кхора тӀаваха шаккха хьежача маркъаг лар корайензар. «Дика хьожий кхаьнзар са», — аьнна, Хьусена шийна а хьалхара бехказаваьлар Хьасан. Гаьна боаццаш багӀача сомача кхора хенекъ дӀа ца кхетар Ахьмада. «Хьажа хьо хӀанз», — аьнна, ший метте юхавахар из. Цкъа топ тӀалаьцар кхора, тӀаккха Ӏо а хийца, хьалгӀеттар. «Цунах-м дӀакхийтта йиъ мича ховргда из?» Яба кхера мо шера лордаш ядар, гаьна а йоацаш, шоай дузало юха аркъал а ювшъяь. Царех цхьа лорд кора кост яттӀача гӀолла йист чу а елла дӀатӀалатер. Бартал а вижа, дика хьожа а яь, топ лакха езар. Цергаш вӀаштӀехьатехача доалачул чӀоагӀа тата даланзар. Лорд ше дӀайиллача йоаллар. ЦӀаьхха лакха оза аьнна, пӀелг хьатӀатоӀабир, лакха меттахьа а даланзар. «Вой, хӀанз фу хилар укхунна?» — иккхар кхеравеннача Хьасанага. ТӀаккха мишта эзар ца ховш, цо чаккхе юхаэзача, патрон чура ара кхоссаелар. Яс патрон хиннай чуяьлар. Хьусен шийла хьалхагӀа цун саг тӀакхачар кхераш санна, тӀакхийтта патрон хьалъийцар. ХӀанз а шелъеннадера из. Топ татаца цхьан лорд чуюжаш яйча гӀадваха ура иккхар Хьасан. «ДӀакхийттар, дӀакхийттар! Ше Ӏоежа хургья из», — аьлар Хьусена. Ветта кхора тӀавахар Хьасан. «Ежайий ше Ӏа?» — йоахар цо, йистехьа Ӏургдаьнна лорд Хьусенагахьа дӀа а хьокхаш. «Хьажал, хьалакхал хьай бӀаргаш. Ше Ӏоежайий ер?» Цо гӀадваха цхьан метте лоацалуш тувсалора из. Шийна кураллаш еча цун бӀарахьежаш лаьтта, ца вашашо аьлар Хьусена. «Из лорд-м йоккха ма йий. Цу доаллача жӀалий нускалах дӀакхетаргьий хьа?» Мажий керта чӀоагӀаргича къурд мо кхора дӀатӀалета доаллача жӀалий нускала пӀелг дӀатӀахьекхар Хьусена. «Кхетаргья. ХӀана кхетацар из?» «Тохал хьа. А, иштта йоае йиш яц патронаш. Эшаш я уж». «ХӀа, вале, хӀанз гӀоргда вай». «Сенга?» «Сенга даьхкад вай?» «Дахча даккха даьхка децарий вай?» Йист ца ховш тӀехьаволавелар Хьусен. Юха а цу листача гаьнашта, пискхашта юкъе гӀолла хала никъ бе хьун йистага кхаьчар уж. «Тхьовра-м укх Петарил де хӀама дац ма яхарий Ӏа, — аьлар Хьусена. — ХӀанз да укхаза де хӀама», — аьнна, тӀакхорашкахьа а, тӀаккха бунгагахьа а дӀахьежар Хьасан. Водар воагӀар дика гургволаш, вайна ца Ӏеш, вовза а мегаш гарга бар уж бон. Из дар Хьасана а дезар. «Цу вай хиннача дика дахча дар», — раьза воацаш гонахьа хьежар Хьусен. «Цу дунен тӀара Ӏаькъал доаккхалургдарий хьона? Дика дахча дар. Укхазара токхалургдалар хьога из». Малх делкъийгара дӀалийжа, дукха дӀатӀабожа дукха хӀама эшаш бацар, хӀама а даь, Хьасан дахча даккха дӀаэттача. Дика-дика лостадаь, цкъа техача, кхы тоха ца а дезаш ира дар. Вешта бӀаргаш а яцар сом. Каст-каста ший болх а бите, бунгагахьа дӀахьожар Хьасан. Ше сатувсаш вола из цхьа саг цига тӀавоагӀаре, геттара бутаргбар цо из болх. Дахча-м мичча хана даккха а хургдар. Малх дукха дӀа а бежа, хохкабенна дехьарча бераш бахар, хьун кертера шийла мух хьекха а болабелар. Наггахьа аракъата СаӀад-Ӏумар бунга саг гуча ца воалаш. Шоаш цӀабаха новкъа баьлча, Хьусенага аьлар Хьасана: «Нанега ах ворда хилал даьккхад алалахь, даьккха дахча шоашта шиннена ги долал мара еце мегаргда», — аьнна, корта оагабир Хьусена. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. «ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш» деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. КхоалагӀа ди да Хьасани Хьусени хьунагӀа ух. Кайпа чӀоагӀа раьза я Хьасан иштта балха тӀера волаш. Хьусен-м кхоалагӀча дийнахьа ца ваха безам а хиннабар, Кайпас из Султанага хьажа цӀагӀа а вита, ше гӀоргья аьнна дийцаре. Цунца цӀагӀа ца Ӏе, миччахьа ваха мег ма вий. Бераш шу доаллаш когаш долх. Султана-м ше хьалъора а хац, цамогаш воландаь да йоах из. Кайпин мотт бераш хьунагӀа доккхий хӀамаш ду. ХӀанз а ворда йоттал хургдац цар даьккха дахча. Ше шех хьахургдий из? Хьасан каст-каста дахча дицдале, топ бе а елле Ӏохов. Чаккхе-м хьалъайетташ, хьежаш вагӀаш дикка ха йоаккх. ХӀанз-м чура патрон ехка хьалъяккха а, юха чу оттае а хов цунна, бакъда кхоссац. Кхыметтел кхорагӀа йолча къурга чура хьа а хайна ягӀача, бовна тох аьнна Хьусен хьаставелча а тоханзар. Наькъа сов гарга ба уж. Цу тӀа сахьат Ӏун бу е гаьна йоацаш. ЛоархӀвац Хьасан саготал топ кхосса. Тата дӀахезачоа малав хьогӀ аьнна, дегабуам бар ше гучавалар кхер. Уж-м тахан а ма баьхкабий, хьалхарча деношка санна нахах лоралуш, наькъа юстара баьнна. Кхосса езаш йола ха хьатӀакхаьчача-м, каца агаш лакхуза долаш ва Хьасан. Масса йодаш дӀахургья цо, патронаш чура хьал а яьха, яс-топ укх деношка. Хьасан топ ловзе волавелча, эсташ лаха юстара воал Хьусен. «Довца чаби мо тулале, дӀа ма гӀолахь», — оал Хьасана. Хьусен-м ше а вац, цо ца аьлча а гаьна вагалаш. КӀезига бос хьалваьлча нийслу соттаяь ягӀа эстий гаьнаш. ХӀетта мара Ӏолега доладаллалца аьргу да уж. Бакъда наггахьа нийслу ког Ӏоловза моттиг йоацаш кӀийле хьалъяьккха латтараш. Ма чам болаш хул-кх уж дешаллах. Селхан кӀордалца даа а диар Хьусена, кий йизза цӀа а дихьар. Тахан-м цо тӀакхат денад. Ца хаьла эсташ даа дог дагӀац цунна тахан. ДукхагӀа бӀаьргий тӀовранаш тӀа латт бӀаргаш. Наггахьа нийслу тӀум чу йоалаш бӀар. ДукхагӀдараш нанаш диа даьсса хул. Хьасана эсташ а, бӀараш а дагадоагӀача вац. Топий наькъал дехьа ЭлтухӀоша йист ягӀа бу мара цунна гуш, цун уйла тӀа латташ хӀама дац. Керте дар из лер цо. Дахча-м цо шийна вагӀа а, цигахьа дӀахьежа а кӀордача мара даккхац. ХӀанз вагӀа из топ кара а йилла, цкъа бунгахьа, тӀаккха берча гӀолла хьалбоагӀача наькъагахьа дӀа а хьош. Новкъа говр-баьри гучавоал. Верриг вола а венна, са а къайла вагӀа Хьасан. Топ чу патрон йохийт. Говр-баьри вай бун юхе хьаотт. Топ бӀаргий лоац Хьасана, бакъда лакхоза кхелехь говра тӀара Ӏо а вессе, бун чу вода воша. Вешта укхаза техача-м дӀа а кхетаргья хьох, яхаш шек хул Хьасан. Гаьно я, хьалгӀетте, сихха хьун юкъера ара а ваьле, йоархӀийла гӀолла тебаш дехьа берчара хьадоагӀача орча воал из. Орча дикка кӀийлен ха аьттув болаш моттиг я, никъ геттара хьагарга боагӀа укхаза. Ура берда йисте кӀутаргашта юкъе ул Хьасан наькъага дӀа а вийрза. Дикка ха яьлча говр-баьргий тата хоц. Гучавоал чоабалах воагӀа баьри. Хаьхка воагӀаш цунна дӀа ца кхетар кхераш, цунга говр юхаозийтар духьа ше уллачара цӀогӀа тох Хьасана. Говр-баьри тӀап аьле юхасоц. Из цецваьнна дӀаюха хьожаш, топа юхе ягӀа кхалинг цун наькъа тӀа нийсъю Хьасана. Лакха оц. Говр тоссале дӀаметтахьа эккх, бакъда тӀавагӀар чувода. Ура а иккхе, дӀатӀавода Хьасан. Цунгахьа хьалхьежжача латт вежа уллачун бӀарг. ЧӀенга дӀатӀалета йола каьрдиг а йоше, басилги гӀолла Ӏоухаш цӀий. «Мишта хет хьона хӀанз?» — йоах Хьасана, цунна ӀотӀа а хьежаш. «Аз сай да хьайна вутаргва моттар хьона». Ший хана уллача шалтаг кховда Хьасана. Ший даьна цо мо кхаьннахьа отт дагахьа. Эсташ лохьде ваха Хьусен дага а вай, цига дӀадоал Хьасана духьалара из сурт. Хатта уйлаш. Хьусен хьунагӀа а вита, мишта гӀоргва из гаьнна орча кӀийлен? ХӀаьта бун-м тӀавоагӀаш саг вац. Никъ ший хиннача тайпара баьсса ба. Наггахьа дӀа-хьа йода ворда еце кхы хӀама доацаш. Сарахьо новкъа гучаяьнна лакха лоамаш тӀадаха ши говр йола фургон бунгахьа дӀайийрзар. Бун юхе сеца дикка ха а яьккха, тӀакхораш тӀаяхар фургон. Каста бунгара Ӏо а, цига хьал а ваха, йол тӀайотта йолаяр. Маьлхий баша ша мо бӀарг къайлуш тӀакхорашкахьа кӀирвенна дӀа а хьежаш вагӀар Хьасан. Йол цӀакхахьа йолаяьй-кх саӀат. Цхьан йисте сийсара сарахьа латташ хинна тӀакхораш тахан Ӏуйра йоацаш яр. Из дагадехар Хьасана. Бус сецца цӀа яхьай-кх уж. Иштта цӀа озъем цхьан-шин дийнахьа егга ма йий из. ТӀаккха саӀат а воагӀаргвац берча. Новкъа да Хьасана йол цӀа хьош. Из ший доалахьа а йолаш, наха дӀахьош хилча хургдацар кхы новкъах. Эстех тӀакхийра диза, босара ӀокӀалвера Хьусен. «Эхь, ам цхьа бегӀилг мича баьккхаб?» — йоах цо цецваьнна. «Фу деш ваьгӀав хьо укхаза? ХӀанз мо мара ца доаккхе. Сона хьехар де воалл хьо. Аз даьккхар дӀатокхадича ваьннав хьо». «Ой, Ӏохайша дагӀа даьхкад вай укхаза?» «Зухька ма детта яхаций хьога?» Цхьа юкъ йоаккх Хьусен, йист ца хулаш, Хьасана бӀарахьежаш. ТӀаккха дика хьа а ийце, даккха волалу. Хьасан из теркал а вац. Цо детташ дагара тата хьахазац цунна. Етта а енна, наькъага дӀайолаеннача аьла фургонага тӀавенна бӀарахьежа вагӀа из. Из хьой, кхы-м хьогъяц оаш, йоах Хьасана, фургона тӀехьа а хьежаш. Укхазара чӀаьллахам ваьннав хьо, СаӀад. Фургон дикка гаьна яьлча, йоллараш вола Ӏо бунча ваха бӀарг къайлаваьлча, букара а вийза, нехташ мо дӀай-хьай кхувдаш духьалара гаьнаш а сетташ, наькъагахьа волавелар Хьасан. Теппа наькъал дехьаваьлар. Ца хьокхаш йиса лакха йоархӀаш ягӀа наькъа истий. Царна юкъе Ӏохайча бӀаргагоц. ЙоархӀашта дехьагӀа цунна хьекхача метте Ӏолийга аьла мелгӀангаш да. Цкъаза бӀарг чу гурмат нийслу. Вешта тов а я, гуйрангахьа лестача хана эттача жӀовхало можа яь латташ. Гонахьа бӀаргаш лекха саг виъ хьежа, цӀи летарг ца гар Хьасана. ТӀараш-тӀарш аьнна, сийгаш а долаш лотаелар кхурзен лаьтта аьла герми. Цох кхоачам ца хеташ, йоархӀашта юкъе гӀолла цхьа иттех дӀа а текха, цхьаькха лотаяр. ТӀаккха вет хьун юкъе иккхар. Хьун кертера Ӏохьекхача михо чухье цӀи тӀехьа-тӀехьагӀа яржа а яржаш, дӀахьалха йодар. Хьасана шоаш дахча кийчдеча метте юхакхаьчача, йоккха моттиг чулаьца бос оагӀонца хьаллестаяр цӀи. Цхьан тӀокъора тӀа цӀа гӀатташ, тӀаккха тӀагӀолла шаршаш алабар. Михо ловзадеча цӀеча шовлакхах тара а лесташ. СаӀад Ӏо, из такхо а ца гуш, бунах енна цӀи йоае гӀерташ гонахьа хьовсар. Хьусен цига цӀи яьнна йий, из техар Хьасана виъ ца ховш, чуийна ший болх беш воаллар. «Вале хӀанз, даьннад вай укхазара гӀулакх», — аьлар Хьасана. Цунгахьа юхахьежача бӀаргакхийттар Хьусена лотаеннача босенах. «Ӏале, лай из цӀи! Вале, вале, вале!» — аьнна, босах гӀолла ураволавелар Хьасан. ЦӀи техар ше волга дӀа а хайна, тӀехьа орц доагӀаш санна хетаделар цунна цӀаьхха. Бакъда Ӏохьежача бунчара ший тӀолхаш ара удае Ӏумар гуш саг вацар. «А, цӀаькха тӀокхур а лотаелар», — аьнна, аркъал ваха велавелар Хьасан. «ХӀанз мишта хетаргда хьона, СаӀад?» Цкъа цӀера а, тӀаккха Хьасана бӀара а хьежаш латтар Хьусен. «СаӀад я из, йоал Хьасан?» «Я, вале». «Малав хьох цӀогӀа цӀи техар?» «Со ва». «Вале сихагӀа». Такхилг бе а доалаш, Хьасана тӀехьа отт Хьусен. ЦӀи а ца долхаш, босах гӀолла урагӀ сенна долх хатта а дагадохац цунна, юхахьежача ше унзара воахаш лотаенна беш дохк оттадаьча босено вицве. Тхьовра цӀи тохача хана ка а ца агаш хинна Хьасан ше а хӀанз унзара воах мехьар яьннача цӀеро. Ший сага бӀаргавайна веце а, орц даьнна ше лацар кхер из, цӀи летаргаш дӀакхийсай цо. Топ яккха дагайоалаш. Нагахьа санна орц тӀакхоаче, цӀи летаргаш лохаш, чухьоже гучаергья из. СаӀад казакаша орцагӀа боахе, цар-м топ дӀайоаккхаргья, лоацаргва. Цхьа дукха хоадаяь беш даьнначул тӀехьагӀа юха а хьунча даьнна, шоллагӀча дукъагӀа урагӀ доладелар бераш. Из бер цӀи яьннача берах дӀакхеташ бар. Дехьа соцаяь, хьу йолча берча баьлча, шоаш маьрша хетацар Хьасана. ТӀаккха гаьнагӀа дӀа а тоссаденна, эсташ Ӏомехкар Хьусен. Хьалохьде венавар Хьасан сихваь вецаре. Малх дукъал тӀехьашкахьа къайлабаьннабар Хьасани Хьусени юрта йисте кхаьчача. Таьлгий бера а, хьаста боалача бера а ӀотӀаэзъенна уллаш, кӀурах хинна йоккха Ӏаьржа ферт яр. Чубузача маьлха зӀанараш дошо берсерзаь цунна цхьа йист цӀи а яьнна йоагаш санна хетар. Го баьккха сатийна яр, цхьаннахьа цхьаккха хӀама ца хилаш санна. Таьлгий берча гӀетта кӀур бӀаргабайча гош мел далар СаӀад. Говра тӀа хала мара юкъъяьккханзар цо. Са кхувр цун йоагар ший йол хиларах. Кхы сенах ергья иззал кӀур отташ цӀи. Хьу хӀаьта гӀа мождала мара доладенна ма йий. СаӀада тӀехьа яланга говра тӀа а хайна орцагӀа вахар цун веший Сайд воӀ Аюп а. Кашамашта уллув духьалкхийттар аьла фургон яхьаш воагӀа Селий Сайфуддин. «Фу цӀи я из цига яьннар?» — аьнна, цӀогӀа а теха, хьунгахьа шу дакъаш дӀахьекхар СаӀад. Сайфуддина шоттига тӀехьашкахьа юха а хьежа, баламаш езар. «Хац, сона сенах хов из?» «Хаций хьона, аз хойтаргда шоана. Из йоагар йолаеле, мича гӀоргда шо, жӀалеш?» Шу дакъаш оагабаь вахар СаӀад. СаӀад хьалкхаьчача тӀехьарча тӀакхорашта гонахьа хьувзар цӀера ала. Го баьккха болаш латт боад царна тӀа ца кхачийта гӀерташ санна. Цун Ӏу къоасам сов чӀоагӀа веха, йист ца хулаш, ши кулг дӀаса а ухийташ латтар. Ше дӀатӀакхоачашехь лостаяь, чӀингаргал кӀаьд боалийташ, кертах шот техар СаӀад. ЦӀи мишта яьннай, техар малав дохта а ца воалаш. Узам а баь, шаккха кулг юхьмарашта дихьар къоасам. ДоахаргволчоӀ СаӀад кий тӀера дӀа а яха, берзан баьннаш цун кертах а, батах а, баламех а бе бахаш доацаш ӀотӀаеттар шот. Говр дӀалелхар из шот шийна кхетар кхераш. Шийна цӀаккха а иштта бирсийтта еце а. Къахетам хургбоацилга хайна къоасам бо йолчохь дӀаведар. «Вошшена вир!» — яхаш латтар СаӀад, вухьа а вухьаш. ТӀаккха а етт аьнна говр тӀахаьхкар. Бакъда цу хана аьшка ша тӀа а даьккха, юха тӀаведар воша. Сов чӀоагӀа юхаэза говр тӀаьнашта оттаяр СаӀад. Ше бувцача хана дахко а тох царга. Иштта ца вала духьал эттавар Къоасам. СаӀад чоажа тӀадолхаш дар цун бе доаллача шота говнаш. Говра тӀера Ӏо а иккха тӀахьийдача Аюпа чоал ког теха вожаваь вецаре. ТӀакхийттача Аюпа хьовзза даь, цун бера шод хьадаьккхар. Вешта фу хала дар из даккха? Къоасам духьале юргйоацаш вежа хилча, цӀи йоагаеча метте гонахьа дадача доккхача къертоех цхьанне тӀакхийттабар цун корта. Цун кхычун уйла ца еш, велча-м сога вита Ӏа аьлча мо, дехьа а дехьа, цун пӀендараш шод оттадир Аюпа. «Ма, ма!» — аьнна цӀогӀа техар СаӀад, цо шода тӀа ког оттабеш. «Чов ма е!» Говра тӀара Ӏоваьнна хьатӀавеза. «Эхь, етт, чов ма е!» — йоахар цо вижа волчун кертах а, букъах а, чоаже а, ший дӀатӀанийсбеннача мӀарга а бетташ. Цул тӀехьа ца виса гӀертар Аюп а. СаӀад кӀаьдвенна дӀаэттача соцаш вацар из. «Тоадда хьона, — аьлар СаӀада. — Вита из хӀанз, лай а мича хов?» «Дера, ер веннав мотт сона, моттий?» — унза даь-вешийна бӀаьбӀаьхьажар Аюп. Къоасам маьже ца хьоеш нийсса бартал уллар, халхавоалаш мо дӀабаха пхьарс а болаш. «Хьа аркъал ваккхал?» Аркъал ваьккхача, кхы дийна хилар белгало гучаяьннаяр Къоасамгара. Цунна тӀа а хьежа, дуӀаш деш санна, ши кулг хьаллаьцар СаӀада. «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, Везан Даьла, къинтӀера валалахь сона, боккха ма бий хьа къахетам, Даьла!» ТӀаккха Аюпа тӀаийзар. «Ер ца дича Ӏергволаш-м вацар хьо. Хьо хье вецарий, аьрда етт чов ма е яхар. Селла шокъ енна етт езацар», — ше вӀалла ца техаш санна, деррига Аюпа дӀатӀатахийта гӀертар СаӀад. «Саг вийнаргаш хургда-кх вай хӀанз. Фу дергда укхунна? Бел яларе дӀаволларг ма варий ер?» Цхьа юкъ яьккхар СаӀад уйлаш латташ. Из кхоалагӀа саг вежавар СаӀада карах. Шиннена-м селла сагота хинна вацар из, цхьабакъда ер фуннагӀа даь къайлавахьа везар. ЦӀорета Ӏаьдалгахьара а бехк хургба, юха а хӀамилгена кӀалхарвала везаргва. Бакъда сели пхьена кӀалхарваларгвац ахчах, рузкъах. «Хьун юкъе дӀа а вихьа, Ӏовилла вай ер, воти», — аьлар Аюпа. «Миччахьа вихьа а укхазара дӀа ца воаккхе-м варгвац. Урс бакъахьа ва ер. Сецца бел яхьаш юха а вена дӀаволларгва Ӏа. Дика болх ба водачоа, воагӀачоа вай гургдоацаш боадабенна». Говра тӀа а вилла, шортига орча Ӏоча а ваьккха, Ӏо а вилла бахар уж. Сецца дакъа дӀадолла ваха Аюп цецваьнна ца Ӏеш, унзара а ваьлар, Ӏовоацаш вар. Сийсара боккъонца венна дӀаваьнна хинна саг, веннар дийна венна моттиг-м яц, тӀаккха мича вахав из? Цхьан юкъа из гучавалар кхераш, унза дӀаюха хьежаш лаьттар Аюп. Кашара хьал а ваьнна, кӀай мерчи а дувгӀаш, саг шийна тӀаволавелча санна хетаргдар цунна из гучаваьлча. СихагӀа цигара юха безам хиннабар Аюпа. СаӀад из лаха ше юхавайтар кхера вецаре. ДӀавеннача цо орча шагӀа дӀахо хургдолаш, боарз хьисапе лаьттан тӀо кӀалтӀатехар. ТӀаккха СаӀад аьннача тайпара, Ӏочухьежача аьхка лаьтта гургдоацаш, йокъаена йоархӀаши баьцаши тӀатайсар. ДӀавеллар а да-кх СаӀадага. Ва вена цига хьежа воалларг мичав из? ТӀехьагӀа мичча хана гучавоале, тӀаккха а укхаза дӀа ма веллар, аьнна дӀахьокха моттиг я Аюпа. Из-м гучавергва мичав, йоах Аюпа, венна саг. ХӀаьта а орчара хьал-ара а ваьнна, из шийна духьалвалар кхераш, цигахьа дӀахьажа ца вахьаш, берта чура араваьлар Аюп. Юрта цу Ӏурра денз дувца даьккхар, СаӀад Ӏо аьлах цӀи а теха, дӀаиккха вахав яхаш. Наггахьа мара куралгвацар из халахеташ саг. «Хоза хета теха яц, — йоахар дукхагӀчар. — Къиза саг ва СаӀад. Дала ше яьй цун кхел». «Далла ба хоастам, — аьлар Кайпас, из кхы а шийна лергех кхийттача. — Ха яха хийла цун, Ӏо вале а». Хьасан а, Хьусен а шоай вӀалла гунахь доацаш санна йист ца хулаш Ӏийра. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Цхьа ди цӀагӀа а даьккха, юха а хьунагӀа баха арабаьлар Хьасанар. «Тоъаргдеций оаш даьккхар?» — цецъяьлар Кайпа. «Кхо ди ма дий шоцига ух. Цкъа из цӀа да, тӀаккха». «Тахан даьккхача дика етта ворда хургья», — аьлар Хьасана. «ЛаьрххӀа наьха говр ювгӀаш хилча, лард тӀайотта еза ворда». Етта ворда хилар гаьна ма ярий. Юрта йисте ше цхьа мухье духьалкхийттар, дӀа ца лоалаш биса етта Ӏулагӏа тӀехьа кхебаь воагӀар из. Мухье ший наьнах хабар дийцача денз, хӀанз санна аьттув болаш цунна тӀанисденна вацар Хьасан. «Сабар де, яй!» — аьнна дӀакхайкар из, наькъа юстара а ваьнна дӀахьийзача мухьега. Юхасацар воша. «Фу де ях Ӏа?» «Фу де ях-м ховргда хьона, даьтта борд», — аьнна дӀатӀаволавелар Хьасан. Мухье ведача ший хам хургдоацалга ховш, тух кийча гӀаж биъ теӀаш латтар. «ДагадоагӀий хьона Ӏайха са наьнах дийцар? Ӏа хӀана кхессар са кийхача?» «Иштта кхессар». «Аз аьлар иштта?» «Аьлар ях Ӏа». Цун дегӀа ваха дагахьа дӀагарга гӀертар Хьасан. Бакъда вокхо гӀаж лесташ тӀавитацар. Эггара тӀехьа тӀатоссавенна, фоартанга гӀолла мархавеллар из Хьасан. Цкъа гӀаж-м кхийттар цунна, беллаш йоагийча санна хетталийташ. Кхы тоха кхензар. Ший низ ма кхоачча цхьан пхьарсаца фоарт тоӀаяь, Ӏосотта а ваь, батах бий хьатӀабетта болабелар Хьасан. Шийга йоагӀар тоха хьатӀаволавенна вар Хьусен, бакъда шийх бӀобеннача Хьасана хьатӀавитанзар. «Юхавала хьо, шийна йитта яхаргда укхо. Дувцаргдий Ӏа са наьнах хабараш?» — яхаш бий беттар Хьасан. «ХӀай, аз дисар доадергда хьа борд, кхы зӀок деттаргдоацаш». Ший холчоа духьале йора Мухье, юха а летар, бакъда Хьасана лоза а веш хӀама тохалацар. Эггара тӀехьа ший мерагӀа Ӏодоладенна цӀий хоаделча, велха волавелар. Ши кулг кхы хьал ца айнаш Ӏодахар. ТӀаккха дӀахийцар Хьасан. «Кхы са дий хьа, йиӀиг мо велха санна велха хьо». Мухье велха а велхаш, цкъа бата тӀа кулг дуллар, тӀаккха цох летача цӀийна бӀарахьожар. «Иштта эсташ дуарг йохаю хьона аз», — аьнна волавелар Хьасан. Юха тӀа а вена, цо кхы а тохара кхераш, тӀехьа яппар йиъ ца вахьаш латтар Мухье. Хьасан дикка гаьнаваьлча, Ӏоваланзар. «Укхаза гӀолла юха цӀа да дезаций хьа зуданга аз?» Хьасан юха тӀаволавелча, дӀаведар Мухье. Дикка ше гаьнаваьлча, юха а сеца бий оалбир. Тахан топ хьоц Хьасан. Сенна хьо из? СаӀад хьога мича ва цига? Цудухьа юстара а ца болаш, хитта новкъа болх уж. Кхаьлла я тахан сигале. Баьде, гӀайгӀане а я, аре а доагӀа шийна. ХӀаьта таьлгий берчам кхы а баьдех хетийта, товхаче мо Ӏаьрженнача СаӀад йола лаьттача босийна. Хадданза дӀахьеж Хьасана бос. Доккхал да цо шийна карагӀдаьнначох. Тохаш лаьттача метте хӀанз михо херсаяь Ӏовкъар гонаш мара хӀама дац. Алхха тӀаьда дахчаш я бухеннача метте яганза йиса. Кхувш лоаттаю кхо ког мо ӀаьрчӀен латт уж, буеча хана шоаш вӀашагӀйиттача тайпара. Дика хет Хьасана, Ӏу СаӀада кӀал ца вошаш ведда дӀаваха. КӀалвиса валаре дурхвеннаш цо ве а мегар из, Ӏаьлах цӀа техай аьнна бехке а ваь. Бакъдар аьлча, шийна а ца доахаш, Ӏуна нах ловцаш доахаш раьза вац Хьасан. Цо фу даьд? Ведда дӀа мара ваха вий из? Ше кхеравенна де. ЦӀи техар-м Хьасан ма вий. Шийна карагӀдаьннар наха дӀа ца ховш новкъа хет цунна цкъаза. ТӀаккха из дӀахийча, тӀехьа тӀайоагӀача хана СаӀада воде, из веший каьхат ца хилар дага а дийхе, уйлаш хувцалу. Юха а сайца бу яхача дӀахьежа латтар Хьасанар. Хьо йолча оагӀорахьара цхьа говр баьре гучаваьлча. «СаӀад вий хьогӀ из?» — аьнна, ше латтача оагавелар Хьасан. Да ма хьакхарг, хӀанз хила езар-кх цунга топ. Говр баьре хьуна хаьхо Элмарза вар. ХьатӀакхоачаш ши говр юха а эза, кӀаьдача оазаца хаьттар цо. «Шо фу деш латт, кӀантий?» «ДӀаэтта латт-кх». «Дика ягайий боси?» Массаза а цӀимхаре, тӀачайханое хулаш йола цун оаз хӀанз кӀаьде, мерзе хилар а, СаӀада йола яга шийна дика хеташ санна юхь сийрдаялар а тамашийна Хьасана дегабуам беш дар. «Малав хьогӀ из цӀи техар?» «СаӀад Ӏуно техай яхаций из?» — аьнна, бӀагӀаро хьалхьежар Хьасан. «Техаяц. Хьо ваха Ӏуно. Ӏу мича вахаргвар из тоха?» Йист ца ловш цкъа Хьасанаи тӀаккха Хьусенаи бӀарахьежаш цхьа юкъ яьккха, аьлар: «Дахча кийчде долх шо?» «Долх». «Даш Петрил даьккха уллар шун хургда?» Хьасанара дахча кийчдаьча шода къаж дӀахьекхар Элмарзас. «Саг вовнзар шоана укхаза тӀавоагӀаш, дӀаводаш?» «Вовнзар». «Дера гургва цу хьун юкъера хьахьежачоа-м, ший бӀаргаш дайна веце». «Тхо-м хиннадац цу хьунагӀа». «Мишта хиннадац? Шун деций цига улла дахча?» «Дац». Хьусена цхьа ала ца дезар аьнна, шоаш гуш бахарах кхераш, каст-каста цунга дӀахьожар Хьасан. Вокхо из кхета а дора. «ТӀаккха шун дар мичад?» — йоахар Элмарзас. Хьасана бӀарга бӀарг оттабе гӀерташ, говра тӀара Ӏочу а волавенна. «Цхьаннахьа а дац. Тхо-м даьхкадац укхаза тахан мара». БӀаргцӀагӀзам геттара кагдеш Элмарзагахьа бӀаргаш къорздаь волавелар Хьасан. Элмарза тӀехьа а хьежа, корта оагабир. Къомо-м ва Беке воӀ! Хьасан юхахьежача, меттахьа ца воалаш латтар из. Во шийна вер, цу аьлах цӀи техар со вий ха гӀерт хьона из. Хьусен белашта кулг диллар Хьасана. Дика болх бир Ӏа йист ца хинна, вай шиъ цунна дӀагуш ца ваьккха, саӀат оттаваь хургва из. Хьасана вай шиъ аьнна шиъ дакъа бига раьза хилар Хьусен. Иштта Ӏовдал вац со-м. Хьунеси дӀакхаьчача, шин даькъа бекъалу бер. Дахчан шолгоар ши гов мо дӀа-хьа боцу ши никъ. Шолгоара юкъе боаллача аьла пархах тара хет хьун петаре йист. Цига дӀакхаьчача, аьрда хьайзар Хьасан. Кхаь дийнахьа шоаш хин моттиг йита езар. Наха дӀа ца хьой, мичча хана цӀа хьийдда-кх цигара дахча. ДӀа а ловча хьолт из. Аюп чол ког теха дӀабартал вижача, ший бух боацача ах водаш санна хийттар Къосама. Эггара тӀехьа бухага кхаьчача, цхьан готтача кӀоаг чу нийсъелар из. Юххьанца дӀа-хьа ветталуш, чӀоагӀа дегӀ лозадора цун цу чу. ТӀаккха лазар а дайра, дегӀ а сацар, дӀай-хьай ца детталуш. Деррига дӀадаьлар. Къосам ше а дӀаваьлар, цхьаннахьа воацаш, СаӀадаи Аюпаи етта дӀаюха кийчде, шоай хьашт дар де ший дегӀ юхе а дита. Нанас шийла хий тӀа а кхерзаш, шорттига ший дегӀа кулг хьекхаш санна хийттар Къосама. Хьайла хьона тӀера мӀадаш, йоахар цо. Аьхки ди дӀахьоденнача хана, коа юкъе дитта комара кӀал зӀамига Къосам ший лувчавеча хана санна. Сатоха шийла дале а, лоаман шовдаца лувчаш баьхаб хьа дай. Шелвенна гарри эгавора Къосам, ши бӀарг хьаллакхача, нана а яцар йисте, дитта комара ткъоврош а яцар гуш. Сигаленах Ӏоулла а енна, йоккха герга паста уллаш санна хетар цунна. Цкъа малхах, тӀаккха беттах тара лора паста, бакъда боккъонца къоасталацар. Ди да, бийса а хацар. Ше Ӏоваьча, лиг мо удаш тувсаш ший лийнача лоамашка волаш санна хийттар Къосама. Селкъ мо хьаьача шийла шовдан йисте улл цун юрт. Ший букъ бош беш, ӀодоагӀа зӀамига хи тоаталга из шовда да мотт цун. Фу деш улл из цига, шийлал эга а веш? Нана а мичай? Дукха йоаццаш цун шийла хий тӀа кхийрза. ГӀатта аьнна дӀа-хьа хьайра Къосам, дашах диза долаш санна дездар дегӀ. Тедаш мо лозар букъ, чоажаш а. Фуд цун хиннар? Дилла а кадай низ болаш хиннаш цун. Корта хьалъайбаь, дӀа-хьа хьажавелар. ЧӀоагӀа мух хьекхача санна эгар сигаленах Ӏоулла паста. Цхьан метте дукха а го а баьха, юхасецаш кхестача тайпара кхестар духьаларча ора берд. ТӀаккха ше ах водаш санна хийттар Къосама, бакъда цу минуте юхасецар. Ше юха меттавеча, иштта ше ах вахар дагадеа Къосама. Шийх лийта СаӀад, Аюп а хьадухьал эттар. Уж ба-кх Къосама селла чӀоагӀа йиттараш. ХӀанз гӀатта низ боацаш из уллар. Цун юрта йисте шовда а доацаш, кӀоарга-кӀоарга, чугӀолла кога хьакхинг а къайлайоаккхаргйоацаш, хи тоадалга доагӀаш. Дайзар Къосама ора. Цхьабакъда, ше цу чу мишта венав хац. СаӀади Аюпи чукхессав е текхаш ше венав. Цхьа юкъ яьккхар Къосам дӀа-хьа ца хьожаш, низ кхобеш санна уллаш. Эггара тӀехьа кагъял санна цергаш вӀашта ца Ӏеташ, дегӀо лазар деш ший керча хи чура хьалваьлар из. Цу хана кийнах кулг кхийттар цун. Тамашийна хетар Къосама из хи чу ца южаш йисар. Цунна хацар шийца лаьттах йоалларгйолаш, из цига йисте Аюп Ӏокхессалга. Ора чура хьалвала велча, ший хӀама хургдоацалга ховш, дог дилла вижар Къосам. Накха а, букъ а, кер а, корта а лазар, шоайла яхье даьлча санна. Къосама зем а боаккхалацар царех чӀоагӀа малагӀа лаз. Цу тӀа шийла, тӀадувха тӀаьда барзкъаш, кӀалхара тӀун лаьтта, гийран бийса, даггара къайлача эгӀа дегӀ. ВӀаштӀехьатталу цергаш. БӀарг тӀера баккхац Къосама сигаленах Ӏоваллен уллача гергарча можача пастан. ХӀанз хов цунна из бутт болга. Малхбаларе-м цо из вохьаварг ма варий. Вохьа ца вой, са паргӀато лу. Дийна а волаш, Къосам дунен чу хилар белгало я из. ВаллахӀи, кхоачаш ца йоалаш яха яр Къосама из бийса. Сецца са белгало яьнна, олхазараш шукарча иллеш доладелча, ший уллача меттахьа хьайра из. ГӀатта аьнна корта хьалъайбича бӀагора ухар, ший берригаш низ ура оттабаь, лазара духьале а еш, дӀатехар. Ора чура хьалвала аьттув бола моттиг лехар. Цу кашара хьал а ваьнна, хьун юкъе воалларе, цӀи а ийза, вохьалургвар из. Барзкъаш а докъа дергдар, кхыдар-м цунна хӀанз дага а дагӀацар. Дукха гаьнаваьнна вацар Къосам ше дӀаволла воагӀа Аюп кхаьчача. Ура гула а теха, цун бӀарг къайлахьа венацаре, хьанна хов цох фу хургдар. Лаьтта кӀалгӀоргвар е дунен хало Ӏовш, харцо вусарг вар. Бакъда хало Ӏовше а, харцолой а дунен чу ваха безам бар Къоаса. Цу безамо лоамарочун кхуврча къухьарго хьаллоаттаю цӀи мо хьаллоаттабора цун дегӀаца низ. Къоаса-м ираз йийкха ер Ӏуйре, малх лакха мел лу вӀохлора из. Эггара тӀехьа набаро дӀа а озаваь Тхьайсар. Дукха аланзар Къоасам Тхьайса, оагӀув харцвена, пӀендарашка лазар а дена сомаваьлар, дикка лакхбена малх бӀайхо хьежар. Цун йӀовхало кӀезига яле а, ший яьча набаро дегӀача низ боссабир цун. ХӀанз-м Къоасама ураха могар. Селхан делкъега денз хӀамах мотт кхийтанза волча цун моцал хо елар. ТӀаккха селхан шийга хинна кхача дагабехар. Бу йоагача хана хьаара а баьккха, юстара Ӏобиллабар цо тӀорми. БӀарчча сискали ах кӀолди йоаллар цу чу. Цига ул хьогӀ из. Е схьа а цӀабихьаб хьогӀ, вешта уллаш бале а, Къоасама мишта могаргда цига дӀа а ваха, из хьаба. Моге лоархӀа а вергвац цига дӀаваха. Хьанна хов, СаӀади Аюпи цига хьувзе. ВаллахӀи, дог доахац цо цар ший къахетам барг. Доккха зе да СаӀада хиннар. Атта хургдац цунна хӀанз жа Ӏангара даха. Бехке вар Къоасам а ва. Цунна фу бехк ба? Цхьанне футтаренна СаӀад ца везачо теха хургья цӀи. Шийна гуш, шийна могаш Къоасам тохийтаргьяцар. КхоалагӀа шу ма дий, ший боахамга мо СаӀада боахамга хьожаш, из цунна чулатт. Цхьаккха гӀалат мишта далийтад цо шийгара. Цунна ха ма дезарий СаӀада, цун бехк боацилга. А, из ха а гӀортанзар, цун бехк бий беце. ХьатӀакхоачашше эггара лерагӀа волча моастагӀчо мо дета волавелар. СаӀад лоаманхо ва, Къоасам лоаманхо ва. СаӀад бусалба саг ва, Къоасам бусалба саг ва. Ши шу хьалха Къоасам накъавоаккхаш, бусалба нах болччахьа гӀолахь, керасташ гувораш ба, яхаш хьехар дора цун нанас а, даь-вошас а. Из я-кх бусалба хиларах СаӀадагара яьнна гӀойле, цун къахетам. Бусалба а, СаӀад юртахо а вецарий Беке, къиза вийр цо-м из а. УстагӀа ког бийнаб аьнна. УстагӀа ког бийча фуд? Доккха жаӀула юкъера цхьанне. 12 дийнахьа жега ваьлча Сайфуддинга лийра Къоасам. Из кертах хӀана даьккхад яхаш. Цкъа ховргда Сайфуддина, дийнахьа а, бус а ший Ӏункар латте, шийна СаӀадагара хьадала дика доацилга. СаӀад вӀаьхий ва, низ болаш ва, цо къе миска бараш адамаш лархӀац. Шийна чулаттараш-м хӀаьта а. Къоасам хӀанз дика хетаду из. Ше мел даьча Ӏунагах СаӀадагара шийна даьнна дика а хӀанз гуш да цунна. Гаьнаш селий мехка лоамаш вӀаштӀехьа йоалача юрта шортта ахча а дахьаш, из цӀаварга хьежаш ях цун къаьна нана. Ӏохарца дола доккха тиша цӀенош. Ӏобетта етт бац. Къоасамах тийша да деррига а, гу тӀа а йолаш, каст-каста хьежаш хургья йоккха саг. Шун йисте гӀолла доагӀаш наькъа тӀа воӀ гучавоале, хӀанз а латташ хила мег хьежаш. ХӀаьта Къоасам укхаза хийрача мехка, юрта йисте кхаллаш тӀулг къаденна жӀали мо орчӀо. Сага эшаш а воацаш, къахетам бе саг а воацаш. Нагахьа санна гӀеттача, мишта гӀоргва из ваьсса нанна духьал? Фу аргда юртарча наха? Дог чӀехка бӀаргех хий даьлар Къоасама. Ший вахара дӀахо ше дергдолчун уйлах юкъагӀа вах из моцало. ГӀаьле мукъагӀа озаре, бакъда тхьамка хьалдоагадоацаш тӀаьда. Геттара кӀунаш дешад ЦӀилеторги, мецача шера маьлхе ехкача хьажкӀашта мо сатем боацаш, царна йисте вах Къоасам. Бийса сиха тӀаера. Къоасама ца эшандаь ена хургья из селла сихъена. КъаӀча, баьцаш кӀалтайса вижа моттиг кийчъяьй цо тховсара-м. Барзкъаш докъаденнад. КӀезига хӀама кхаьлла са Ӏехалоре дӀаулларгвар. Кхоана-м орчура хьалвала а, хьун юкъе ваха а са долаш хургва из. ХьунагӀа чулегаш латташ маьда кхораш ба, эсташ да, хьаьна бӀараш да. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз дале а дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Говр баргий тӀатехаза Къоасам оршура хьалкъиллача, Элмарз вар чоаболах хьунага хьалвоагӀаш. Оршура, цу хашара хьал-ара а ваьнна, хьунаш ваха кийчвенна вагӀар Къоасам цу хана. Минот яханзар из цунна гучава. Юрташта цхьан сага ше бӀарга ца вайта гӀертар из. Орц а даьккха, саӀат юхавар кхераш. ТӀаккха-м бӀехала багеха пхьид мо кӀал ма вусий Къоасам. Элмарзийна-м вӀаллагӀа вайта йиш яцар, из-м СаӀад волча воагӀаш водаш ма вий. Элмарз ва шин устагӀах СаӀадага таьлгий берчара цунна хьокхийтар. Дика болх ба Къоасам шийна кӀал иллача къажах цӀи ца йиза. КӀур бӀаргабайча, хьийза цига тӀавоагӀаргвар Элмарз. Элмарзийна тӀехьежача цхьа юкъ яьккха, из бӀаргакъайла а валийта, оршура хьал-ара а ваьнна, веха саг санна терка а теркаш, хьунгахьа волавелар Къоасам. ИттегӀа мара боккха баланзар. Корта бӀогара а бенна, бӀаргашта ботт теха, гур вахар. Да ма хьакхарга, гаьна-м из хьу а ма яцар. ЙоархӀашта юкъе Ӏо а вижа, ше бӀарга ца вайташ тӀехвалийтар цо хьунчара хьавоагӀа Элмарз. Бакъда гӀетта дӀаваха магацар. Корта бӀогара ахарал совгӀа, юкъага ухача лазаро бӀаргашта боад еттар. Текха дӀа а ваха лацар хӀанз. Орча гӀолла совдукха тийха чӀорам даьнна гош лазаш. ХӀама де дац. КӀеззига кхы са а лиӀа, волхаргва Къоасам. Могаргда цунна хьунга кхача. Хьунча дӀачуваьннача кхор бах из хьегавеш. Цун кӀал кхаьча кхораш биача ховргда-кх. ТӀаккха-м низ бовргба Къоасам дегӀага. Корта а ухаргбац бӀогара. Иштта уйла шеш уллар из, наькъа гаьна воацаш Хьасанара тӀанисбелча. Берий бӀаргаш, саькха бӀаргаш. Массанахьа а кхоач уж. «Хьайл дӀаул, къонах», — аьлар Хьусена, шортига Хьасана пхьош уздаь. «Мича ул из?» «ДӀа йоархӀашта юкъе». ДӀахьежача йоккхача кхокха кийнах бӀаргакхийттар Хьасана. Из венна улла саг ва мотташ, байта тӀабахар уж. Цкъа кулг ӀоагӀорта даь, хьалъайвенна, берашта хьалбӀарахьежар Къоасам. Из вирзача бӀаргацӀацкъам озаделар Хьасана. Ший да вийнача дийнахьа денз гоама бар цун жаӀуй. СаӀад бар шун къаьстта. «Кхы саг вий шуца, бераш?» — хаьттар Къоасама, дӀахазар кхераш санна шортига. «Вац, хӀана ях Ӏа?» «Саг беце дика да. Элмарз байрий шоана?» Вайнаьха мотт шаьра хацар Къоасама. Хьусен цо Элмарзах байрий шоана аьлча велкъажар. «Элмарз мо къонах ба. Мича бахар из?» «ДӀавахар. Тхона сенах хов из мича вахар?» Кхы хувца ца луш эгӀазе вар Хьасан, ше а цо луш дола жоп а. «ТӀаккха со бовзий шоана?» «Вовз. Фу ювц сох наха?» «СаӀад аьлах цӀи а теха, хьо ведда дӀавахав йоах». ГӀийла велкъажар Къоасам. «Со бӀаргабайра ма алалаш», — аьнна, хьаставелар из. «СаӀад юхабоагӀаргба. ТӀаккха сенна ул хьо укхаза вижа, дӀа а ца водаш? Магац сона, кӀаьнк, дӀаваха». «СаӀади Аюпи йиттай сона, йиттай», — иккхар цецваьннача Хьасана. Наха дувцар долаш дар. «Дера йиттай, — йоахар Къоасама гӀийла, — чӀоагӀа йиттай. Цар-м со беннаб мотташ оршот дӀакхессар». «Ай, хьа фу бехк ба?» Минот теханзар Хьасан, цӀи техар-м со ма вий аьнна тӀатоха. «ЦӀи техар со ба мотт цунна, со бац, кӀант ба цӀи техар». Иштта бий а баь, ший сома нана пӀелг хьалбегӀар Къоасам. Хала са деттар Хьасана из кӀант ше волга дӀа ца хайташ. Цун бе доаллача догара бӀара а хьежа, хоаставелар воша. «КӀаьнк, хьунагӀара ши гӀаж даккха сона. ТӀаккха хьалгӀатта могаргдар сона, хьунагӀа дӀагӀоргба со, укхаза бӀаргагургба». «Оаха дӀавугаргва хьо», — аьнна, Ӏокхийда тӀенкӀан кулг деллар Хьасана. «Хьаллаца, Хьусен, фу деш латт хьо?» КӀезига Ӏобугар а вийза, берий оамалашта ши кулг дилла, волавелар Къоасам. Шозза са лаьар цар хьун юкъе болале. БӀарг къайлазача метте ше Ӏохоавича, вухьа а вухьаш йоахар Къоасам. «Меца беннаб, цудухьа низ бац. Кхорашта тӀакхоачаре. Хьаяккха тӀормечара вай сискал». ХӀинцалца Хьусена сискал дӀа а ца луш, Къоасам моцал кӀалвисача санна тӀачайхар Хьасан. Хуршеш мо эгар Къоасама кулгаш, сискал чӀигалг бе елча. «Я бакъ хьаяккха», — аьлар Хьасана. «Вай, сагӀа хийла шун, бераш», — йоахар гӀадвахача Къоасама. Цхьа юкъ яьннача гӀолла хаьттар: «Хьанад шо, бераш?» «Беке да тхо-м». Тхьовра шоаш тӀанийсбеннача хана цо из хаттар даьдале, тӀачайха жоп лургдар Хьасана. Бакъда, хӀанз кӀаьда а, къахетаме а яр цун оаз. ХӀанзалца Хьасана цунца хинна гоамал, Ӏаьлах техача цӀерагӀа яьлча санна, хӀама юхе ца дусаш, дег чура дӀаяьннаяр. «Беке да ях Ӏа!» КӀирвенна бӀарахьежар Къоасам. Ший бе йола сискал цун йицъеннай аьнна хетаргдар цу хана. «Дукха даха шо, Беке миска саг бар. СаӀад жӀали ба, СаӀад наха безац, цудухьа цӀи техай, бакъахьа техай». Сискали я бакъи я а ваьлча, цӀаькха берашка сагӀа хила да аьнна, аьдача тхьамках гӀаьле хьоарчар Къосама. Телхад тхьамка, йоахар цо, гӀаьленах лерттӀа кӀур баккха гӀерташ басилгаш чу узаш. Дукха йоацаш унахцӀена цӀе бос болаш хинна уж басилгаш хӀанз лергаш устагӀа цӀоках тара леста. Тхьамкам Хьасанага дар боккха цкъа баьккха кӀур чутехача кхоачам бергболаш. Каст-каста водар из къаьна дотолча. ФусамдаьнӀа хацар ший хьаьшо чу аравоалаш, оточа хьалъуллача тхьамка лорд чу йолаш. ТӀехьагӀа тӀедаьннилга ховргдоацаш, тхов кӀийле хьалъяьккха ма улларий из. ХӀанз-м Хьасан тикашта йихир гӀаьлений юхкаш а лехьецар. Къосам басилгашта хьал ца йоагача гӀаьлений бӀаьра а хьежаш, киса кулг дахийта латтар Хьасан, тхьамка хьалдаккха ца лоархӀаш. Бераш долча мара ца ужаш лечкъаш йола гӀаьле къонахчоа гучаяккха атта. Эггара тӀехьа тхьамка дӀакховдадир Хьасана. Къосама-м хӀама аланзар, е цецваланзар, кердача гӀаьленах кӀур баьккхача кхайкавир. ТӀаккха вела а къежа, корта оагавир. Сога хиннар дика дар, тхьамка, гӀовтал киса далийсад из. Шо хьадоагӀаш са бу хиннача хӀамаш яйрий шоана? Яга дахчаш мара хӀама дацар цига-м. ДӀае хьай гӀовтал. Буш шийла гӀовтал йоацаш, шалте тӀехка а дихьа хургда. ШоллагӀча дийнахьа Хьасанара цу метте тӀабахача воацаш вар Къосам. ЦӀаваха хургва из, Хьасан, аьлар Хьусена. ЦӀаваха-м гаьна ма йий цун. Мичад цун цӀа, хӀай Хьасан? Гаьна Селий мехка. Селий мохк шийна мичаб ца хой, довкъашкахьа кулг лостадир Хьасана. Къосам гаьна вацар. Царца кхы а саг хилар кхераш, дӀалачкъа хиннавар из. Цецваьннача висар из бераш шийга беке хинна кетар а, саьргаш дошаш лелаю тиша шал дӀакховдийча. ХӀанз-м шийлалах а, аьккхах а кхерам бацар цун. Бераш Кайпаца хьунагӀа ца дохийташ, масех ди даьлар. Хьусен бахьан долаш дар-кх из. Шоашта тӀавена Элмарзас ийца латкъам цо дӀа а бийца, кхераялар Кайпа. ДергӀо дац, со йиъ йина ца долхе, аьнна, духьалъяьлар из. Духьалбеннача цу сармака бага дахийте шо? Къосам чӀоагӀа сатувсар берашка. Тхьамка мара цунна царгара эшаш хӀама дацар вешта. Хьун беркат деррига а цунна кара ма дарий. Цунна-м цул совгӀа хьун юкъе хьажкӀий кӀаьда корабаьбар. ТӀехьо дӀайийна уж хӀанз гӀахьа моша орг хинна латтар. Ди тӀехьа дегӀага низ болар Къосам. Цхьабакъда нагахь юкъага лазар дай, дӀа ца вахаш Ӏоховра. Аьтта оагӀорахьара пӀендараш Ӏокхоачалуча моттиг яр даим лазаш, саго кулг чу а даьккха, тий Ӏеш санна. ЦӀенга сатессад Къосам. Бус-бус гӀанахьа духьал хьувкъ цун ший тиша цӀа къена нана а, муьждгӀуг даьсса кулгаш а ийца нанна духьал. СахьӀадага доал Къосам шин шера болх баь ахча. Ше цӀаводаш деррига цхьана эцаргдолаш Ӏодора цо из. Укх Ӏай цӀаваха лийрхьадар, дисад ахча а хӀанз. Из хьадеха воде, дийна аравалийтаргвац СаӀад. Иззал ахча лучул саг вийча атта хетаргдолаш ва из. УстагӀа ког бина пӀаьнна ма вийрий цо. Ӏаьдалга леткъача йолайоагаяь аьнна, Къосам бехке вергва. СаӀадагахьа хургда Ӏаьдал. Цхьабакъда юха ца декхаш дӀаваха уйла йолаш вац Къосам. МоллагӀа зулам даь а юхадекха деза. СаӀадага дисача ахчанна а бекхам бе беза. АькхагӀа мо мара къахетам боацаш еттара а бекхам бе беза. Къосам лоаманхо ва, СаӀад, Аюп а лоаманхой ба. ЦхьаӀ къе, вож вӀаьхий вале а, лоаманхой ба уж. Лоаманхочо шийна даьр дитац, Къосама а дутаргдац. Ловча гӀолла из, даьсса кулгаш а ийца нанна духьал. Цхьабакъда эхь-м хьовргдац. Бус юрта чу а ваха, СаӀад боахамо цӀи тоха дагадоха Къосама. ТаьӀа дохаденача дийнахьа тебба СаӀад жаӀул долча тӀа а ваха, жа лахка безам отт. ТӀаккха Сайфуддин, цун тӀагӀо ба-кх бехк. Къосама даьр ца даьр дергда-кх цунна СаӀад. Цкъа таьӀа дохкадоалаш, гӀийла дорзаделхача цхьан дийнахьа ворта датат хеза, наькъа исте таьӀар Къосам. Хьанхов Хьасан вий, ший кийчдаь дахчий цӀадахьа воах. Ше хоавалар кхераш, хьулистагӀа йолча дӀа а лечкъа, Ӏохьежар Къосам. Ворта шийна уллув нийсъелле, вайзар цунна Аюп. Ше цхьаккха воагӀар из. Экха мо тоссийна Ӏокъалваьлар Къосам. Юкъага лазар-м де, бакъда цо из хӀанз башха теркал а данзар. Наькъа исте хьагучаваьннача цох бӀаргкхийтта Аюп лоацвийнача вагӀийсар. Бус коа араваьлча а Къосам шийна духьалвар кхераш, укх ханага ваьннавар из. Новкъа хьалвоагӀаш, унзаро ур долча дӀахьежавар. ХӀанз-хӀанз цу чура хьаара а ваьнна, из шийна духьалвалар кхераш. Аюпа хӀанз ше дергдолчун уйла еш, Къосам латташ, вокхо ши кулг духьал а лаьца, мухь техар. Шорттига ӀотӀаволавелар Къосам, шалтӀа тӀа кулг а дилла. Аьнна, цӀаькха а мухь баьнна, ворта тӀара чу а тоссавенна, новкъа Ӏоведар Аюп. Из урсашта доакъош доахаш, тӀеда моттаргдар, хьо екаш цунга укх мухь дӀахезачоа. Юрта чувелча тхьовра юхьанца санна мухь ца хьекхаш, адамани е аькхани къоастаргйоацаш цхьа ший тайпара Ӏимадеш йора Аюп. ТӀехьа орц доагӀаш санна удаш-удаш цунна юха а сеца, тӀахьежар цецбаьнна нах. Шоай цӀагӀа чуэккхача хана юха а вийрза, ши кулг духьал а лаьца цӀогӀа техар. «ХьатӀа ма вола! Малав из?» — аьнна, ура иккхар кхеренна нана. «ДӀавоагӀа!» — яхаш, корах пӀелг арахьокхар Аюп. «Хьаьша ма вита из!» Иштта пӀелг дӀаарахьежа бари, дӀавоагӀа яхаш, унзара вуллари мара, кхы хӀама доккха лацар Аюпагара кхыметтел СаӀада. ЭгӀазваха тӀачайхар СаӀад. «Мича воагӀа из лаьттах вола саг? Малав лаьттах?» — хаьттар Аюпа нанас сахийна. «Хац сона-м, моллагӀа цо вувцар». «Валац лаьттах, дӀавоагӀа!» СаӀад сакхувр Аюп вувцар а, из унзара вуллар а Къоасам волга. Цо цун цӀи яккхари, шоай къайле гучаялари кхераш а вар из. Цхьабакъда даггара уйла еча, хӀанзалца гӀехьа дӀа а лийна, Аюп цу дийнахьа унзара хӀана ваьннав, из тувлаваллал цу хьунах фу хиннад а хацар СаӀада. Аюпа юххе ше цхьаькха а хи хетта волавелар из. «Хьадувцал, Аюп, сога. Шорттига. Со вовзий хьона?» БӀара а хьежа, вов цӀале корта оагабора вокхо. «Хьадувц хӀаьта, фу дар цу хьунах хиннар?» «Дувций Ӏа?» «Ӏа из хьачу ма вайта хӀаьта». «Вайтаргвац. Цхьаккха саг а вайтаргвац. Дувц». «ХӀаа, дӀавоагӀа!» — аьле, мухь а баьле, тухаре ше дӀавихкача зӀамарга тӀатаж дайтар Аюпа. СаӀад дӀахо цунца дийцача, цун юхе Ӏийча, ше эгӀазвахар кхераш, Аюпагахьа кулг доастий чуводар. Моллаш жайнаш а, хӀайкалаш а дахийтар Аюпа. Жинаш тайна истий а хьежар, бакъда кхетам чуванзар. Хьамсара мехкахой, хӀанз цӀоккха соцадаьд вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феги, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай Букнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь «Бекий къонгаш» яха роман. Тайп-тайпара дувцар юрта Аюп тувлаваларах. Цхьабараш шайтӀай болх ба йоахар, вокхар алмаста тӀанийсденна хургда йоахар. Адама сибатера аьккха. Тайп-тайпара дувцар Алмаста сибат а. Цхьабакъда мичча тайпара дувце а, дӀахезачоа гӀанахьа духьал хургдолаш ирча а, унзара а дар из. ШайтӀай а, Алмаста а бехк ца хилар гучадаьлар Бурут базар тӀа йохкаш латтача Аюпа говра СаӀад тӀакхаьчача. Говра да эше дув баа кийча вар, из ше ийцай аьнна. Ийцай аларах а, дув баарах а чаккхамаш доал, ехкар дӀавувца ма везий. Бакъда из шаьра вайнаьха мотт ца ховш, селаш саг хилар мара, кхы цох дувца хӀама долаш вацар воша. «Сона сенах ховр ер фу говр я, из фу саг ва?» — йоахар къонахчо бехказо. АргӀа тӀехьашка цхьан гӀалгӀачун жега ваьллав ше, йоахар. Ахчан меттала говр еннар шийна, хӀанз ер дӀа а ехка, сай мехка цӀа вода со. ХӀана дагадара, Даьллахь, ер маьрша говр хургья аьнна? Къоасам ва-кх, из мишта дийнавеннав? ЛаьттагӀа дӀавелла саг, цецваьнна къонахчоа бӀарахьежар СаӀад. Иштта да-кх хьона бакъдар, аьлар къонахчо. Хьарам хӀама со хьашт долаш вац. Говр хьаяккха безам хиннабар СаӀад, къахийттам вутаргвацар цо из, бакъда дӀатӀахьежача, Ше миски, аьсаре саг вале а, мича хов къонах дика а, во а бе доацаш наьха вий. Сенна вода СаӀад эгӀаве дӀавийхка латтача Аюба говра бахьан нахаца довна. Ше цӀавоагӀаш юрта дӀачу а ца водаш, Таьлге берча вахар СаӀад. Урча Ӏочу а ваьнна, къоасам Ӏобиллача моттиге лахар цо. Хи тоталга йисте аьхкаш лаьттан кӀаьд яр, йоархӀаш баьцаш тӀа а тийса. Цига велла хила веза-кх Аюб къоасам дӀа. Кхы из мара лаьтта аьхка моттиг-м яц орча. Шокхе Ӏержаш тӀехкарах хьал а техка, Аюба аьхка лаьтта юха кӀалтӀатетта волавелар СаӀад. Аюба-м белаца баьбар из болх, цун кулгашца бе безар. Цхьабакъда къоасам корабанзар. НаӀалт хьона а, Ӏа дергдолчоа а! Аюпа эгӀазвахар СаӀад. Селла тӀеха волаш хул. Цудухьа дӀавахав-кх. Цхьабакъда кӀоаргвелла вале а, тӀехвелла вале а, къоасам дийна а ваьнна дӀавахар дар СаӀад тамаш еш а, даггара уйла еча, цун хьаькъала тохаш ца луш а. Мичча тайпара дале а, цхьа хӀама дар цун сатийдеш. Къоасам ший мехка дӀавахар. Говр йохкаш хиннача Ачалкхеша саго ма аьларий, СаӀадага из цӀаводаш вар. Юххьанца арадаьннача тайпара Ӏаьлах цӀа а теха, ведда дӀавахаргва-кх из хӀанз. Цхьабакъда, цхьан сарахьа жега вахачара цӀавенача Сайфуддина боабир СаӀад сатем. Дохкадоаладаь юрта дукха гаьна вала ца вахьаш, керла йоалача бос сецавар цу дийнахьа Сайфуддин. Цигга тӀавена хиннав къоасам. Аюба говрах ше ийца диъ тума дӀакӀал а хьожаде, шин шера баьча балхах доагӀар хьада йоах ала СаӀадага, доацаш дӀагӀоргвац ше, аьнна, хьа а хьийна дӀавахав из. ШоллагӀча дийнахьа Сайфуддинаца ше вахар СаӀад. Герзах кийча а ваьнна. Иззал ахча цо мишта лу? 24 тума. Къоасам шийна Ӏунал де чуоттача хана бетта тума дукха хетацар СаӀада. Цхьабакъда 24 тума. Иззал ахча ца дале-м, цо из вуг ма вий, жолокъ де воаллар аьнна, даккха бахьан а да. Цу тӀа ега йоал а ма йий. Бакъда цу дийнахьа къоасам тӀаванзар. ДӀалачкъа кхеле бӀарг титтабар цун СаӀадах, цӀаькха а ваха де доадар СаӀад. Сайфуддин ше цхьаь вахача дийнахьа юха а тӀавера къоасам. Цкъа ювла топ ханна уллаш вар из цу дийнахьа. Къамаьл а, майрой хоадам болаш дар. СаӀадага сона кӀийлен ма аха ала. Цох хӀама хургдац. Цун кӀийле ца йолаш мича лел со? Ве карагӀдалац-кх, латт сона гӀалгӀай пхьа хьоарчабе а, ибарг а ваьнна лела а. Цхьабакъда айса хьийга къа цунна а дита, сайнна духьал-м гӀоргвац. Цун йол йоагаяр со а вац, сона малув а хац. Из йол йицъеш зулам хьайна ца дезе, са ахча хьада ала СаӀадага. ДӀадийцар Сайфуддина СаӀадага долча тайпара. Юртарча наха дӀахайтац СаӀад шийгара сагото. Кхыметтел гаргарча наха а, царгара даьнна юрта дӀахар кхераш. Эхь ма дий из-м. Цун йоагаяр йол. Цу тӀа хурде ваьннача Ӏуно тувс кхерам. СаӀад ца везарашта кхаъ ма бий из-м. Бийсаш во йоах СаӀад. Унзара гӀанаш духьал хьувх цунна. Каст-каста гу цӀиян боагаш латта ший боахам. Цкъаза шийна корах топ чухьежаш латта къоасам гу. Орц даккха деза. Лацийта веза из. Долакха пристав волча вахар СаӀад. Пристав СаӀади цун Ӏуйи дагабоагӀача вацар. СаӀадаца кӀаьда а, Ӏимерза а хулаш вола из хӀанз вовзаргвоацаш дорхавар. Эса чӀожий Зялмахан го баьча метте Аьла Андроников вийна денош дар уж. Кхычун кач бийна бала лархӀа а мегар, техар ца латаш ва аьнна цӀи дӀаяха Зялмах ший доазон тӀа нийсвелар. Бакъда Андроников гӀадваха, шийх бӀобенна тайп-тайпара планаш оттаеш хьувзар. Дукха ха яцар Наьсарен округа доал де из вайта. Шийла хьалхагӀа хинначун карагӀ ца даьннар, Хосой-Юртара денз, Ведана кхаччалца, Веданара денз, Эса чӀожий кхаччалца иттех шера цхьанне а де низ ца кхаьчар, полковникашта Добровольскийни Галаевни ду ца деннар а даь, ший цӀи дӀахезийта гӀертар из. Бакъда Добровольскийи Галаеви дехьара-дехьара Андроникова. Цун план юкъагӀъяьккхар Зялмаха топа маркъилг. Зялмахан уллув СаӀад хилча санна, эгӀазне бӀарахьежар пристав. Йол йоагаяьй, говр яьккхай, Зялмах дӀаваккха веза, Сулумбик дӀаваккха веза, царгара доагӀа деррига во. Уж да зуламий овлаш. Йол, Ӏу! Аьнна, цӀаькха а СаӀад хӀуттарвир цо. Малув бӀехаш аьккхан карагӀ веннар? Аьла, аз фу дергда цу Зялмахан? Аьнна, баламаш а эза, ши кулг дӀа-хьадахийтар СаӀад. Сай низ кхаьчача. ТӀаккха Сулумбик, сигаленашка ва из, е лаьтта кӀалвоал, юрта чу ца воагӀаш вӀалла ва из. Вий, хьан хов из? Гой, иштта юстара латт шо. Ӏаьдал шугахь да, шун оагӀув хьаллоац, шун рузкъа лораду. Шугара хьадоалаш дика дац. Сулумбик яха из кера жӀале кӀалдита а магац. Могаргдар шоашта ловре. Приставаца хӀанз дувцарах хила пайда боацилга а хайна, цӀавийрзар СаӀад. Аз фу дергда Сулумбика, йоахар СаӀад, СоагӀапча юрта юкъе гӀолла ше ӀовоагӀаш, Сулумбик цӀенош дагӀача улицах дӀа а хьежаш. Цун карта юхе бус кӀийлен вагӀаргва со, из воагӀе хьежаш. Унцарваьккхар СаӀад цу уйлаш. Вовз цун Сулумбик. Сулумбик Беке вац. Эшац СаӀада цун кхерам. Цу тӀа Сулумбик цун даь зулам а дац, во а дац. Къоасам ва СаӀада новкъа вар, цун сатем ца лар. ХӀаьта Сулумбик лоацаргва-кх Ӏаьдало ше. Ӏаьдала низ боккха ма бий. Ба а бар Ӏаьдала низ боккха. Андроников Верой, зӀалмах лаца а ве аьттув ца баларо, корзагӀваьккхача областа начальника инарал Михеев СоагӀапчарча нахага дӀахьийра: Сулумбик хьава, хьа ца лой, юрта йохаергья аьнна. Йилла ха ши кӀира мара дацар. ТӀаккха-м СаӀада а хийттар ший кертах цӀи яьлча санна. Еррига юрт йохайой, цун боахама, цун гӀирсах фу хургда? Цхьабакъда, Сулумбик дукха гӀайгӀа жайтанзар нахага. Дукха легийтанзар истий бӀаргех хи тӀадамаш, ше дӀакаравахар Ӏаьдала. Мишта йохайойт ший дегӀ бахьан долаш бӀаьрчча юрт? Цкъа ваьв, цкъа лергва. Из алхха шийна карагӀдаьнна хӀама долаш санна воккхавеш вахар пристав Брут, из лер эбарг дӀавенна. Сулумбик ше каравена вале а, цох кхераш, бӀаьрчча эскар гонахьа а даьккха, паргӀата са даьккхар юрто. Визза къонах ва Сулумбик, йоахар боккхийча наха. Дала балийна хьалхавоаккхалва из яхаш, ловцаш доахар кхалнах. Юрта зе ца хилийташ из караваха раьза болаш, Далла хоастам ба, аьлар кхаь юртарча юртдаьша. Шоашкара доал ца даккхарах гӀадбаха. Алхха СаӀад вар са ца тувш. Къоасам вар дийнахьа а, бус а нецаш дахча мо цун са дуаш. Хьайба мо эсала хинна цун Ӏунал даь къоасам боахамах цӀатоха гӀерташ. Бус ва а вена. Е Сайфуддинаца барт а баь, жаӀул лал гӀерт. Уж хаттараш да дийхача дийнахьа новкъостача сага тӀехьара Ӏи мо мара СаӀада тӀехьара дӀа ца доалаш. Ше аьлча вала а кийча волча, хӀанзалца шийх бола тешам боацабеш хьавоагӀача Сайфуддинах а тешац СаӀад. Сайфуддин а сийле ва, Къоасам а сийле ва. Хьан хов цар барт бой а? Сайфуддин волча тӀа ма ухийга Къоасам. ВаллахӀи, ца хиннача тайпара мерза ва СаӀад Сайфуддинаца. Хьест цо из. Сагот ва СаӀад Брут Сулумбик дӀавала ваха пристав цӀа ца воагӀаш. Шийна карагӀдаьнначох доккхал деш, кхыча эпсарашта куралаш еш, молаш сакъердаш говхаргва-кх из цига. Каст-каста тӀавоагӀа Къоасам Сайфуддина, хьежа из СаӀада ахча хьадаларга. Са детта. Мегаргда, кхы а сабар дергда ше, аьле, Сайфуддинаца хӀама а диа, цун шийна денна хӀама киса а деле, эккха мо хьунагӀа чувоал. Хьасана мотт Къоасам моцал вала а воаллаш, укхаза тхьамка а доацаш, хьун петарашта юкъе ваха. Кайпас вахийтаре сискал а, тхьамка а хьоаддар цо цунна. ДӀайилла пхи-ялх лорд ул Хьасан, Довда оточара ена. Тахан а ва Хьасан вахийта ше яхаш, наьнага дехар деш. ГӀоргвац аьнна деций хьога, йоах Кайпас. Кхераме я цига. Фу даь кхераме я цига? Да, Сайд воӀа Аюба хиннар хезадий хьона? ДӀавихка латт йоах хьона. Вай дахча улле хьажа мара воаллац со-м, аьле, ваха тохалу Хьасан, таьлгий беш дӀачуваьннар дӀа а кхоаллаш, фаьлгашка дувца гӀарбаш дагӀаш санна, бос дӀабехе духьал йоах Кайпа. ГӀоргвац! СегӀоргья са, Султан йолгӀаза йолча кхийла яьлча. Шаьш-ший хьийха юрта эгӀа йисте яха йоккха саг йолгӀаза йолча кхувл Кайпас Султан. Котам яхьай цун, дикагӀа дарба хилар дагадоахаш. Хьона-м мича хов из мича ул, юхавалац Хьасан. Айса хьадоаккхаргда аз. Оаш цига пайдана хӀама даьд мотташ яц со-м. Ши вордам хургья. Хьусен кӀалгӀолла Хьасанга бӀаргаш а декхаш велкъаьча. Кхо ворда хийла цох, гӀоргвац. СегӀоргья со. ТӀаккха са Аюпа хиннар хьона а хуле. Со-м фу бе яр, елча а, яьлча а. А, иштта сов яьнна-м даьр яц тха нана-м, аьле, Кайпа юкъага гӀолла мархӀа а яле, хьалъайю Хьасан. Караяла гӀерташ виӀий кулгашка а кхувдаш ела Кайпа. Ай, дӀахеца! ӀотохаргьяӀ аз со. Хьо хӀума къонах ма хиннавий? Цудухьа йоах аз-м, со гӀоргва хьунагӀа, хьо цӀагӀа Ӏе. А, хьо Ӏе цӀагӀа. Нани, тӀаккха дади кетар, аз хьунагӀа дӀайелла йоал. Йохка ма лургья из, ловча. ФуннагӀа Хьасан дувцарах, моллагӀа бахьан даккхарах духьалара дӀа а ца йоалаш, корта нестабу Кайпас. Лечкъа ваха, ваханза ца Ӏе гӀерт Хьасан. Диъ да тахан, кӀаьда а, сийрда малх хьежаш а. Ма хоза хургья хьунагӀа тахан. Мора а, Можа а, кхыметтел цӀий а басараш деш санна латта хургда, хӀанз а гӀад Ӏодежа даланза дола хьун довкъаш. Болх беш хургья, безаме, тахан-м лаьрххӀа дахча даккха водар Хьасан. Тхьамка дӀаделча кхы гургвацар из Къосамца. Тахан-м цун топ хургьяц из балхах юкъаваха. ГӀулакх дац топ яхьа. Къайгашта етт хьо из. Иштта йоае йиш йолаш яц патронаш. Са а даккхо е еза. ХӀаьта топ а я, хӀанз цӀаккха ца хиннача тайпара лер. Кхы меттел цӀа юлар дӀайоаккх йоах казакаша, шоаш тӀакхаьчача. Цудухьа шерахьа а ца водаш, ший топ дӀа а лочкъаяь вагӀа Довда. Шийна мара сага корайоацаш беша дӀаеллай Хьасана ший топ. Цхьабакъда дӀаьха доаладеннадар цо топа. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. «ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш» деш Хьарпхой Илес. Феге дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. Нах мерзача набаргӀа бенна ха яр Кайпара кургӀа пӀелг техача. Кайпанна шийна мара ца хазийта гӀерташ санна, шортта дика тата дора кураг латтачо. Эггара тӀехьа сомаялар Кайпа. ХьалгӀетта кураг яхар. Аралаттачо ший юхь кизга оакъан геттара хьагаргайоалаяр. «Малув хьо?» — хаьттар Кайпас, йилкъежар кизга оакъан хьатӀаоттаяь юхь. ДӀахьо озаденна кхы а доккхагӀа хетаделар Кайпана цун паргӀаташ мо дола мекхаш. «Со ва из-м, вовзаций хьона?» — корта оагабир Кайпас. Ший цӀи яккха лоархӀавацар кураг латтар. Сага дӀахазар кхераш. НаӀарга йола аьнна, кулг лостадаь, Ӏоволавелар из. ДикагӀа хьачухозаргдолаш ниӀ хийра йолча бат ила шортта дика хьачуйистхилар къонах. «Кайп, со ма вий из Дауд!» Катеха гӀо хьабаьккхар Кайпас, ниӀ хьа а еллина, Дауд гучавоалашехь марха кхийттар из. «Ай, Дала маьрша воалаве хьо, мукъа валийтар хьо цу гаьвораша?» Дауд сихвенна ниӀ юха тӀатеттар. «Ер-м боккха а ма бий, кхы кераста кара ма ваха хьо, Даьллахь. Хьалчувал, могӀараш цӀагӀа, баьде я укх чу-м. Мича яхар уж цӀертӀолгаш?» «Кайп, лампа ма сагалахь». «Из фу яхилга да? Мишта сагац аз лампа? Феткин кходе воал хьо?» «А, хьашт дац, Кайп, сердал эшац, цудухьа венав со укх хана». «Ма товр хӀанз а туллаш вале». «Дера ва, ер Ӏаьдал мел латт кхы маьрша воале тамаш а ма я». «ТӀаккха оаш фу ду? Дохкалой шо?» «Тхо-м дӀадохкар, хала а, атта а. Да ма хьакха цун, Даьллахь. Со-м хьо мукъа валийтав мотташ ма ярий. Хьавала, маьнги болчахь Ӏохал, укхаза гӀолла веллахь. Хьасан ул цӀен юкъе». Пхьарс бе а белла, паднар йолаш дӀа а вига, Ӏохоавир Кайпас Дауд. «МугӀа мича валийтар цар?» — аьнна, доккха са даьккхар Дауд. «ТӀехьа ха долаш ше когах гӀабаш а теха, лир ма лелаварий со-м». «Ий, са Даьла, хӀаьта а царна кӀалхарвала низ кхаьчаб-кх хьа». «О, Кайп, корта мукъале яхар йоккха хӀама ма йий. Дунен чу хург ма дац цунца нийса хургдолаш хӀама. Корта мукъале, сов дукха езар лохаргба-кх из низ. ТӀаккха хӀанз фу де лаьрхӀа ва хьо?» «Во дунен-м да, иштта лоралуш, эгаш дуаргдар а. Хьонах дӀалеларгва-кх, зеламах лела пхи шу ма дий, са-м дукха лела а везаргвац, каста революци ергья». «Из фуй?» «Ӏаьдал хувцадалар да-кх, керда Ӏаьдал оттаргда, къеча наьха Ӏаьдал, паччахь, помещикаш, приступаш а боацаш». «Даьллахь, хургдий хьогӀ из? Со-м тешац». «Ший-шийх хургдац, наха шоаш хьадаккха деза-кх из керда Ӏаьдал, паччахьа тӀера Ӏо а кхесса». Иштта йоахар соца дийца баьхкача эрсаша. Большевикаш ба йоахар цар шоаш. Ӏаьдала дохо гӀерт аьнна лийцабар уж. Арахьа а шортта ба цар-м новкъостий. Нах дӀакхетабу цар паччахьа а, помещикаша а къечар моастагӀий хиларах. Из дергда-кх аз а вай юрташка, бус къайлагӀа чу а ухаш. Сийсара вӀаштӀехьадаьннад са тхоайцига шин-кхаь сагага къамаьл де. Цар кхычарца а дийцача, кхыбараш сомабаьхача: «Ларлуш хилалахь, Даьллахь, мотт тохар эшаргвац хьона». Са гист ца луш цхьа юкъаялар. ХӀаране дагахь ший-ший уйлаш яр, Далла каста ше дӀаваха везалга, меца аьккха мо бод болаш юха а хьунча вола везалга дагадоаллаш вагӀар. Кайпина тӀа тхов боацаш, шийлаче, тӀаьдаче бийсаш яха езача, пхьор-марта доацаш лела везача цох а, сов дукха виӀий гӀайгӀаш яь, къаенна, гергга яхача цун наьнах къахетар. Кайпас фу дергдар цун когаметта хилча? Далла хоастам ба, харрий мерза наб еш бац цун къонгаш. Лорабергба уж Кайпас, Ӏаьдала тӀакхувргдола хӀама ца дайташ, къаьстта Хьасан. Хьусен-м из мо сиха вац. Шоай вахар дувцал, Кайп, цӀагӀа этта сатем болх бир Дауда. Мишта даха шо? Арахьа гота йоалайой оаш? Даьра йоалаец. Сох-кх лурчох гота тӀа Ӏокхийтта говр елар. Бешара яьннар я-кх тха. Юха эца езар говр. ФуннагӀа даь а, говр йоацаш фу вахар да? СенагӀа эцаргья из? Укх аьхке ер ши а харца юхадеш ма даьхкадий тхо. Ӏа боккъал ях, маьрша жаӀ, цудухьа яха дода, декъазчоа даь цӀагӀара а йоагӀа энгар. Сайна даьккха хиннад мотт сона из кица, аьнна, доккха са даьккхар Кайпас. Сона-м даь цӀенгара а къахетам бац, халахетар-м да. ХӀама дергдац, сатоха, Кайп. Хьона мишта хилар ца ховш, хьалдоаккхий хургда бераш. Са детта аз-м, фу дергда? Цхьа дегӀар хургда-кх берех а. Фу деш ях со? Аьнна, сиха гӀеттар Кайп. Хьо меца ма хургвий? А, хьашт дац. Ше вагӀача дӀа-хьа хьайра Дауд. Ваха веза са-м, каста сатоссаргда. Гоавергвац аз-м, цхьа ши фуъ дар вайцига. Кхытахка екъа томараш а е. Аймачар эшац, берашка даийта Ӏа. Бераш а дуъ, мецдийлац бераш а. Кайп, цӀенош юхадаьд ях Ӏа, аьнна, гонахьа хьежар Дауд. ЦӀенош аьлча, ераш хьона гураш-м даьд. Тоъаргда ераш-м. Кайп, кхийнеи отонеи юкъерча пена кӀалха хӀама хоаяланзар хьона? Хоаяланзар. Ший кийчде хьовзадаь даа хӀама а дита, дӀагаргахар Кайп. Фу яр цига? Топ дӀаеллаяр аз цига, тишача гаре чу а елла. Боккъал ях Ӏа, цу бус хьо тхайцига веча, хьога топ еш санна хеташ, мича яхьай хьох цо из яхаш, уйла еш хиннаяр со. Даьллахь, цига дӀаелла хиннай-кх аз, Даьла бӀарга-м яйнаяц сона-м, аьлар Кайпас, ше фу аргда ца ховш, цхьа юкъ яьккха. Котамаш йоста хьахорцаяь гучайоаккхаргйоацаш, кхера тӀой а тӀадехка-м, аз а еллаяр из. Берашта яйнай-м хац сона, аьлар Кайпас. Хоаттаргда вай хӀанз. Хьасан! Ва Хьасан! Кайпас шозза-кхозза оагавича урахайра Хьасан. Юххьанца ше мича ваха гӀерташ санна, кӀирвенна кора бӀарахьежар из. Вайцига венар малав хой хьона? ТӀаккха бӀаргакхийттар Хьасан паднара тӀа вагӀача сагах. Цхьабакъда вовзаргвоацаш баьде яр чухь. Дауд ма вий ер? ДӀатӀа а кхоссавенна, мара иккхар Хьасан. Шоана кораяьй, Хьасан, вай пена кӀал топ? Сихъенна хаьттар Кайпас. Кораяьй. Дауд а воацаш кхы саг хилча-м дӀа ца ала мегар цо из. Атта дий, ший йолча мо лоархӀаш топах вала. Мичай из тӀаккха? Ведда ара а иккха, цу минуте юхавера Хьасан. КӀант ва, йоахар Дауд, гаричара хьаяьккхача тоба юхьиг тхонгахьа хьалъерзаяь, шортта дика чаккхе-м хьалъай озъеш. Кайп цецъяьнна латтар. Хьайла, Даьллахь, сога кораяьй аьнна чӀикъдаьккхадий шинне а? ЛадувгӀача Дауда а, ший топах воаллаш новкъа долча Хьасана а цо яхар теркал а данзар. ВаллахӀи, кхессайий Ӏа ер, Хьасан? Кхессай. ХӀай! — иккхар кхы Кайпига. Мича кхессай Ӏа из? Хьунах кхессай? ХӀанз деза де эшаш дацар. Цудухьа хьайза воалл хьо из, хьо селла мерзен, хьо яхий Ӏа хьо? — аьнна, Хьасана кертах пӀелг эттар Кайпас. ЦаӀ ди хьаьрваьнначох тара ва хьо. Кайп хӀанз а теркалъянзар шинне а. ТӀаккха Ӏовожанзар хьо, йоахар Дауд, цхьан кулгаца юкъа гӀолла Хьасан хьалаьца. Вожанзар, бух чӀоагӀо беллача хьатӀатоӀабир аз. Из къа хов хьона, кӀант ва. ХӀаьта долча топ-м аз яхьаргья хьона кхы яр. Ер сона эшаш я, хьона-м цкъа юлар тоъаргма йий, еций? Тоъаргья аьнна корта оагбир Хьасана. Дауд сиха урагӀеттача, цо юкъах гӀап хьарчаш а, из цӀамаца венав, бийсан юкъе шоай цигара дӀахьалвода. Цхьаккха хатта дагалоацам боацаш латтар Хьасан. ЦӀерагӀа боагӀалба хьо цӀенагӀа ваьккхараш, йоах Кайпас. Фу вахар да хьонагӀар дар, борз мо цхьаьккъа, пхьерас, мартас. ХӀанз-м кхийттар Хьасана ДауӀа гӀулакх маьрша ца хилар. Цхьабакъда из ваха сихвенна, цхьаккха хатта кхензар-кх. Из мо ший цхьа хьунагӀа къоасам волга дӀаала безам хиннабар. Из вола моттиг дӀахьеха. ХӀанз из цига ший кетар дӀаеннача вагӀа моттар цунна. Шиъ цхьана хилча, дикагӀа ма дарий царна. Сискал мукъагӀа хьо хьайна, йоахар Кайпас. А, сагӀа хилда, даа хӀама да сога-м, селхан бус юрта чу ваха хиннав со. Юха маца воагӀаргва хьо? Аьттув баьлча воагӀаргва юха. Хьасана топ яь езаш ма вий со. Фоартан кӀолла Хьасан малхвеллар ДауӀа. ВаллахӀи, коа Ӏаргваьле, новкъа хьалӀаводаш саг вий хьажа. Юхавенача Хьасана новкъа саг вац аьнна дале а, хьалхагӀа корта цӀагӀара аракъотбаь коа Ӏаргехьа дӀахьежа мара араваланзар ДауӀа. Ший саькхача вахаро Ӏомаваьвар из лоралуш хила. Шийна тӀехьа саг ара ца валийташ, сахха волавелар из. Дала маьрша лелаволва хьо, аьлар Кайпас, тӀехьа а хьежа. НаӀарах гӀув дӀа а белла, шоаш цӀагӀа чубахача сага хазар кхераш санна, шорттига аьлар Хьасана. Сага хайта йиш яц хьона из вайцига хинналга. Веза а вена, Ӏаьдалах тувлаш ва из. Хов сона. Хьамсара мехкахой, хӀанз цӀоккха соцаргда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дар кхоана дешаргда вай. Ӏадика хийла шун. «ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш» деш Хьарпхой Илес. Феге дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега а. ХӀанз Дала аьнна дале, дӀахо дешаргда вай «Бекий къонгаш» яха роман. КхоалагӀа дакъа. Лисача хьун юкъе гӀолла готтача наькъа тагилгах урагӀа вода ДауӀа. Шин-кхаь дийнахьа цкъа соцаш, тӀаккха долаш догӀилгаш дийлхачул тӀехьагӀа йийкха еннай Ӏуйре. Наькъа тагилг тӀаьда, цкъаза когаш лувш хьал ца вохалуш, дехьаре-сехьаре гаьнаш лувц ДауӀа, шийла гуйран Ӏуйре. ХӀаьта хьакъедача маьлха зӀанараш тӀехьашкахьарча дукъа бухь сийрдабаьккхаб. Дошо хица лувчаш санна леп бос оагӀонцара можал юнен хьун кӀаьдаш. Сатийна го баьккха. Из сатем бохабе ца ловш санна, кӀезигагӀа шарх хургдолаш, шорттига дӀахец ДауӀа ший беенга. Цхьабакъда, цхьа къоарза оалхазар да гӀетташ хьалха а дулаш, гаьна тӀа а хувшаш, из вовза а, вода а моттиг ха гӀерташ санна цунга хьежаш. ДауӀа шийна геттара гарга гӀеттача, «Цек! Цек!» аьле, цӀайза а цӀайзе, гӀетте дӀахьалха а дахе, гаьна тӀа Ӏохов из. Раьза вац ДауӀа, бий миссел мара доацаш цу оалхазарго хьун сатем боабеш. Наькъа тагилга гаьна йоацаш хена тӀа дӀалоташ санна, меттахьа ца хьожаш бов ях, доккхий бӀаргаш хьакъерздеш. Бакъда, ДауӀа цхьа гӀулакх доацаш санна таккхалча ях из. Ший гӀахьесарах доккхал а деш, гаьна тӀара гаьна тӀа а тоссалуш, бӀарг къайладаьккхар бӀараш дуарг. Из оалхазар да-кх ший доаза гӀулакх леладеш. Цкъаза цунна топ тоха дог отт ДауӀа. Бакъда тата дӀахазийта латт. Пхиза йолча топа тата белгалда: ДауӀа мара кхы саг воацаш яц хьо. Гаьнара хьовзаш, са хилале вена цхьанне деттача дагара тата да. Цхьаволчун теркал а дергдацар топа тата. Пхиза йолчун да, цкъа йолчун да къоаста а дулларгдацар. Бакъда нийслургва къоасталургдар а, теркал дергдар а, Ӏаьдалга хоам бергбар а. Ший лаца даьнна орц хургдолга хов ДауӀа. Топ кхоссар-м ше гучаваккхар мурд ма дий. Сийсара цӀаькха а юрта чу ваха хиннав ДауӀа. Метта уллаш корайир цун ший къаьна нана, елхаш ягӀар сесаг. Дийнахьа пристав хиннав шийна тӀехьа казакаш а болаш чухьажа вена. «Мичав хьа воӀ?» — яхаш, низ баьб йоккхача сага. «Лаьца воалл-кх», — аьлар ше йоахар зугос. «Шоана ховргда-кх из оаш шижа мича вихьав?» Юртдас иштта йоах укхо аьнна, шийга эрсий меттала дӀааьлча, цкъа йоккхача сага бӀара а хьежа, велавелар пристав. ТӀаккха цӀаьхха цӀимхара а вийрза, шийцача казакашка цӀогӀа техар. «Чухьажа! ӀокӀалтоха, цӀа а, ков а!» Цирк дӀалохча дола моттиг а ца йиташ, техкар ков-карт. товраш Ӏийттар беша латтача гӀадаме такхорех. Кхуссача цӀен юкъе гӀолла дӀаахийтар товрашца эддаь метташи гӀайбаши, царна юкъе дӀаоттавоалаш санна. Цхьаннахьара из ца коравеча, дорхвенна зугойн тӀавийрзар пристав. «Мичав хьа воӀ, къа денна гӀам?» Бакъда йоккхача сага жоп хувцалацар. «Шоана ховргда-кх оаш из мича ваьхьав?» Цу хана цӀагӀа кӀезига хьевенна, цхьа казак пхиъ йолча топа яьсса патрон хьа а хьокхаш ведда тӀавера. Цун гӀадвахарга хьежача хетаргдар, цун кораяьр патрон а йоацаш дӀаотташ ше ва аьнна. «ТӀаккха ер мичара енай?» — аьнна, патрон зугойн мерий кӀал яхьар пристава. Йоккхача сага ший докъа денна баламаш эзар. Бакъдар аьлча, цунна дала жоп дацар зугой. Хацар цунна из патрон дӀаотта йитай, е хьалхарча дийнахьа шоай цӀен юкъе ловзаш хиннача ший йиӀий бераша йитай. «Мичара енай ер яхаций хьога?» Каравена Сулумбик Бурот хьалвига дӀа а венна, пристав цӀавена денош дар уж. Геттара воккхагӀа веш, шийх ба бенна паччахьа совгӀатага дог доахаш из волча хана кхаьчар дӀаотта каторгера ведда ва аьнна каьхат. Цу тӀехьа инаркъеша саго мотт техар, цо нахаца Ӏаьдала духьал хабараш дувц аьнна. Цу шин хоамо корзагӀваьккхар пристав. Ший участке сатем эттаб аьнна цо области начальника денна дош. ХӀанз цӀолок мо ва а вена, хьахайна цхьаькха. Сов эгӀазвахарах казакашта хьалхаваьнна, ше а вахар пристав Дауда чахьаш, ше вахача из дикагӀа кораргволаш санна. «Хьога леций со?» — зугой патах патрон эттар пристава. Цох кхоачам ца хеташ, барт баккха воаллаш санна, геттара дӀагарга а ваха, юхьмарашта тугаш техар. Хубден вӀашкаозаделар къоанола сийна даь зугой бордаш. Доккхий хьалхьийза мекхаш тӀадаха, ерста шербац шийна духьала дӀаяьллехь, тугаш юхатехар цо. «Къаьна зуд!» — ийккхар приставка. Баламашкара хьа а лаьца, цо хьалостаяь йоккха саг ура а ца латталуш ежар. Цунна фу эшар Ӏаювш? Дулх чӀегилг жӀалеш мо тӀакхийттача шин казако, мӀаргаш бийнаш детташ, керче йолаяр зуго. Юртда цу сурта бӀарга ца хьожалуш, оагӀора а вирза латтар. Казакаш е а мегар йоккха саг, пристав юхабаьха бецаре. Цигга тӀакхаьчар Дауд, цигга тӀакхаьчар Дауд сесаг Залбан. Лаьттара гӀатгӀерташ йолча йоккхача сага тӀакхийттар из, мухь а баьнна. ТӀаккха казакашка тӀайийрзар. «Дала хӀалакдолда шо! Йоккхача сагага фу де ях оаш? Гаьвураш!» Из тӀеххьара дош пристава довзаш дар. «ХьалагӀа ях Ӏа, гаьвураш!» — аьнна, дӀатӀаволавелар из. Бакъда Залубан дорхача юхьмарашта бӀарахьежача, цхьа гӀа баьккхача сецар. «Гаьвураш, гаьвураш!» — яхаш, ший латташ цӀогӀа хьекхар Залубан. «ДӀасоце из!» — аьлар пристава. Цхьан казака дӀатӀакхийда, балам а лаьца оагир. «ГӀар ма е, зуд! ДӀахеца со!» — аьнна, цун юхера дӀатосаделар Залубан. Бакъда казака катеха шийгахьа дӀаозаяь, юкъулга кхаччалца коч ӀойоттаӀир. Берзан баьннача наькъа тӀа коч хьатӀа а теӀаеш, елха а елхаш, сардамаш доахар Залубан. Из накха а, ший берзан баьнна оагӀув а къайлабаккха гӀерта йицаре, шийна хьабе еннар тохаш, царех латкийчар из. ГӀоццал луш яха зуго юртдаьга леткъар. «Ӏа хӀама бейт тхона енна низ? Кхалнах ма дий тхо!» «Аз фу дергда?» — яхаш, баламаш озар вокхо. «Ай, вайнаьха саг веций хьо? Къонах веций хьо? Са воӀ-м доадайтаргдацар хьа наьна сесага сий. Хьа воӀ бахьан долаш да ер-м». Пристава беллажах шода къач а этта, шийгахьа дӀахьожавир юртда. «Дала царга! Из экха ший хьатӀа ца доагӀе, шаккха набахта йоларгья», — аьле, дӀааьлар юртдас. «ХӀанз дӀа а диге, дӀачудохка ала цунга», — яхаш, тӀехьа кхайкар зуго. «ТӀехьа а ца тетташ, хӀанз!» «Хьахатта, нани, чугӀоргда вай», — йоахар Залубан, елха а узаш, цхьан кулгаца наькъа тӀа коч теӀаеш, вукхунца тӀаьн кӀал гӀолла йоккха саг хьал а лаьца. Цу хана чуйоалаяь Ӏо ежача денз гӀоццал луш уллар зуго, бокъонца боад къовбеннача хана Дауд веча. «Кхы воагӀаргвац из приступ вай коа», — аьнна, наннеи сесагаи дош денна гӀеттар из, хӀама даа а ца тугаш. Дуалой хӀама йост чуеллача санна кер биза хилча. Атта дий лоамарочоа нанна йиттай аьнна хьахезача, сесагах кулгаш дийттад, коч йоттаяь, сий доадаьд аьнна хьахезача. «Тхона-м хӀама дергдацар, хьо лоралуш хила царех», — йоахар нанас. «ХӀанз сенна вода хьо, бийсан юкъе, со хулаш дӀагӀоргва-кх. Тховсара боагӀаргбац уж-м. Бусалба бахка бухьаргбацар уж, хӀаьта а гӀоргва со. Новкъост хургва сога хьежаш». «Из малав?» «Селашка саг ва-кх». «Ва да, дай, из мичара кхаьчав укхаза?» «СоагӀапаш саӀад жега воаллаш хиннав из. Ма товр аьлах цӀи а теха веддар вале, ше вац йоах техар. СаӀади цун веший воӀои йитта а йитта, веннав мотташ орча дӀакхесса хиннав из. Вож дийна веннав? ТӀерагӀа вага из СаӀад. Цун карагӀ доал-кх моллагӀа водар. Дукха леларгвац цхьа Ӏа а, аьнна, наӀаргахьа волавелар Дауд. Зугайна а, йизало бана а хац Дауд сиха хӀана венав. Из фу де лаьрхӀаш ва. Кхыметтел са а кхет цар. Зуло бана цунна тӀехьа дӀаарайо лелар. Ма гӀо, цхьан сахьата мукъагӀа Ӏе соца. Хьо варг са ма тийсадарий аз, кӀордадаьд сона цӀаккха. Керчара хьалгӀерт Зуло бана уж дешаш, бакъда хьалара а ца долаш, цига дус. Оточа шоаш шиъ цхьаь дисача фортанга гӀолла Дауд мара а велле, цун наькъа тӀа корта а билле, етта елла йолалу из, бакъда йистхилац. Дауда-м кхетаду деррига, хов шийх къаста цунна ца лорг. Сийсага тешаш букъа тӀа гӀолла кулг хьекх цо. Дог чӀехкаш Зуло бана дегӀ хорша еш санна эг. Берриг низ ура оттабаьб цо, ший багара елхар Ӏимад ца ялийта гӀерташ. Лац маьрнан хьалхашка денал дийха хила. Инаркъера хьунга хьалараваьлча, мукъарца баьша корта мо шаьра бусий. Бос гӀолла сихо гӀа а боаккхаш, дола коа йолччахьа вода Дауд. Бийсале новкъарло водаш кхераме я. Дола коа юрта юкъе дагӀар уллув гӀолла тӀехвалар унзара воаха лоха цӀенош. Наькъаца кораш а долаш да пристава цӀа. Салтий а, казакаш а чуӀош йола зӀамига казарма коа я. Хьунгахьара юрта ӀочудоагӀаш ора да. Цу чу гӀолла юрта юкъе вера Дауд. ТӀаьга кӀалхара хьалара а къедеш, лохача цӀеношкахьа дӀахьеж из. Кхаьлла а, Ӏаьржа а я бийса, хӀаьта а цӀеношта уллув гӀолла дӀа-хьа водар хоалугволаш я. Бакъда саг вац гуш, нах бийшаб. Орчура хьал а ваьнна, цхьаккха хӀама гунахь доацаш маьрша саг санна улица новкъа волавелар Дауд. ЦӀеношта уллув юха а сеца ладийгӀар. Сатийна улицагӀа а, цӀагӀа а, коа а. Бийшаб казакаш. Цхьабакъда пристава корах-м сердал арайоах. Дахкан теба цеска мо когий тата доадаь, корага вахар Дауд. Низткъа хьахозар чухь дувцар. Бакъда Дауда эшацар цу чу дувцар. Цунна эшар эпсар вар. ХӀаьта из кора гаргаш хийра йолча гӀолла дӀачухьежача, шаьра гуш вар. Цхьа хоза хьайза, дихка мо мора гӀовраш долча дахчан маьнге йисте вагӀар из, Ӏовжаш кийчвенна, цхьалха а ваьнна. Цхьан юкъа ежа уллаш цун сийсага тӀаэттар Дауда ши бӀарг. Ший гӀовкӀал гӀайба мо кӀай ховхе хетаделар цунна, маро юргӀа тӀера Ӏоозабича гучадола кхалсага дегӀ а, сайса накха а. ЮргӀах ка етташ, загӀгӀе елар из. Фортанга гӀолла ший мархӀа а велла, елха узаш еттаенна, ший сийсага Зулбана дагийра Дауда. ТӀаккха елха а елхаш, ший дегӀ къайладаккха гӀерташ, йоттӀа коч цо хьатӀаеш санна хийттар. Цун елхар а, ежа уллача эпсар сийсага загӀгӀе елар а вӀашагӀийра Дауда лергашка. ЭгӀазло вӀаштӀехьайойташ цергашка лазархо делар. ЦӀаькха а дӀаюха а хьежа, кора каргех чакх са доагӀача юхь йолаш топ тӀалаьцар Дауда. Цхьабакъда пристава наькъа тӀа топа юхь нийсъе кхелехь, вож хьалгӀетта, гучара дӀаваьлар. ЦӀагӀа гӀолла дӀаволавеннача цун когий таташ а хезар Дауда. ЦӀиле турк согаш а хезар. ХӀанз-хӀанз ше ваьгӀача из Ӏохургма вий яхаш, сатем байна латтар Дауда. ЦӀаьхха коа наӀаргахьара цӀогӀадаьлар: «Руки вверх!» Иккха дӀахьажар Дауда. Цун иттех гӀа мара гаьна хургвоацаш саг латтар. Казак ва-кх. Хоавенна ва-кх Дауда. «Руки вверх!» — аьлар цӀаькха а. Цу тӀехьа хьалӀойтийхача чаккхе тата хезар. ХӀанз пристав Ӏохург хьежача вацар Дауда. Ведвелча кӀалхарвоалача а вацар. Кхы уйла ца еш, топа юхь казакагахьа дӀа а ерзаяь, лак эзар цо. Дауда топа тӀехьа вокхун яр аьлар. ГӀетте яьнна хургьяр из. ЦӀаькха а тоха венавар Дауда. Бакъда кхы тоха эшаш дацар. ӀовӀашкавахар воша. Цун топ яхьа безам хиннабар Дауда, коагӀараш а яьнна, урдолчохь юхавада везар. Орчу гӀолла сиха хьунгахьа водар Дауда. Го баьккха жӀале гӀаргӀ дар. Шозза-кхозза топ тата а даьлар, бакъда Дауда гаьна вар цу топашта. Са хила доллалца хьун юкъе вагӀар из, гӀийла делхача догӀо харача хенчара ара а ца валийташ. Са тоссаш догӀа а сецар, сигале йийкха сахол седкъа а гучабаьлар. ТӀаккха сиха ший новкъост волчохьа волавелар из. Иштта никъ бар цу Ӏуйранна Дауда хьун юкъе гӀолла хьош хиннар. Наькъа такагӀа дукъ тӀа хьалтӀа а ваьнна, хьаст боалача берча дӀачулистача, дитеха юкъе гӀолла баьтта сом кхорба. Цун юххе кӀоаг боал, гаьнаш тӀа а теха, цу тӀа гӀаьнаш а хьаьрца. Ваха дӀатӀаэттача а атта хоалургбоацаш, Даудеи Къосамеи цӀа да из. ДӀаяхача бийсан а, хӀанз ше дергдолчун уйла еш вода Дауда. Шийна тӀехьа йийкха сигале мо шаьра гу цунна дӀахо хургдола ший вахар. СибрегӀара ведда цӀавоагӀаш новкъосташ хьийхар. Цо ше де лерхӀар кхоачашдаргам хӀанз дог доахар кӀезига яр. Юрта чу а ухаш, нахах веттавенна, Россе доаллачох уж дӀакхетабе, паччахьа а, бӀаьхий нах а моастагӀий а болга царна дӀахайта цунна мича вӀаштӀехьдаргда? Цунна-м хӀанз Ӏаькха мо юрта а, наха юстара лела а ма везий. Дийна дӀакараводе, къамаргах такхарг тохаргболча мушарга мара даха дог дац. Венна дӀаваллалца къувса деза-кх, лета веза-кх ше цхьаь. Къоасам фу новкъосто. СаӀда цхьабо а даь, дега салоӀам хилча дӀаиккха ший мехка дӀа цӀа гӀоргма вий из. Дауд мича гӀоргва? ДӀахьокха цхьаккха каьхат а дац, тӀа ма кхаьчча лоацаргва, гӀалгӀа волга хайча, воала а ваь, укхаза Ӏаьдалга хьалургва. Фу саг ва ер аьнна. Фу саг ва-м акхарна дика ма хой. СибрегӀара шозза ветта саг, пристав ве кӀийлен вена саг, стражник вийна саг. Цкъаза ший даьчоа дехке валар уйла йоац Дауда кертача. Цо хьатӀаузаш а ма яц из уйла. Ше чугӀертта-кх саг цӀегӀа чам баьккха юӀетта моз мо. Сатеха даларе бакъахьа дар-кх аьле хеталу Дауда. Шин-кхаь сагах а паччахь моастагӀа вича, из хӀанз ший даьчун пайданах а лоар. А, аьле, уйла хул цо тӀаккха. Мишта сатохалу, мишта могийта наьнахи сесагахи хилгаш деттар. Цар сий доадар. Нанна юхьмараш тугаш техача, сесага коч йоатӀаеча, кхычар лой а, аз-м ловргдац цу жӀале детта тугаш. Пристава-м хац сона областа тӀавилла начальник, е гуржах ваха наместник хилва из. Пристав ве ший кацаенна новкъа да Дауда. Цкъаза казаках къахетта, тӀаккха зулавбан коч йоатӀаяьр из хила мег аьле, ший сатийду. Гучабаьлар кхыча хенашта юкъе белгала бола баьтта кхора хи а. Укхаза-м сийрдагӀа а, самукъагӀа а я, дукха ха йоаццаш дехьарча докъа тӀара хьалгӀертар маьлха зӀанараш. Ӏад зӀанаш мо нийсса гаьнашта юкъе гӀолла чакх йолаш, кога кӀал уллача можача гӀаьний меттах дӀагӀерт, цига сийрда кӀаьдилгаш оттадеш. Дошо хьоасашта безаш санна къег гизгай маша. Дауда цхьаккха хӀама зетт, цхьаннеца а сакъердалац. КӀоага йисте цӀи юза гӀерташ вола Къоасам гаьнаш шорх хиза иккха хьалхьежар. ГӀадваха велкъажар из новкъостах бӀаргкхийттача. Салам а денна, цунна юххе Ӏолохвелар Дауда. «Ер цӀи хьал ца лоталуш воаллар со», — аьлар Къоасама. «Ма юзалахь цӀи, эшац. ДӀаала пхьагилг бийна бар аз. Из батт беза. Ший цӀоган юкъе а белла беттача, иштта хул», — аьнна, нана пӀелг хьалхьекхар Къоасама. «Хьашт дац, аз денад вайна даа хӀама». Шоаш шиъ хӀама диа валлалца йист ца хулаш ваьгӀа, аьлар Дауда. «Къоасам, хьо дӀакъаьсташ бакъахьа ва соцара». КӀирвенна цун бӀара а хьежа, бехк боаккхаш корта оагавир вокхо. «Со хӀана къаст дӀа? Иштта дӀакъоасташ хул новкъост. Вай наькъаш тайп-тайпара да, Къоасам», — доккха са даьккхар Дауда. «Со Ӏаьдала моастагӀа ва». «Со хургба Ӏаьдала моастагӀа?» Дауда Къоасама бӀара а хьежаш корта эгавора. «Аз СаӀад бийча хургбий со Ӏаьдала моастагӀа? СаӀада-м аз лелийтаргбац, се тӀакхаччалца мара. Са даь йиший воӀ ва, цо вийна Беки. Беки дика саг бар. Бехк боацаш бийра», — аьнна, юкъе иккхар Къоасам. «Сийсара тӀехьа лийра хӀадар аз цун кӀийлен ваха, бакъда цул хьалха дӀаваккха везаш хилар приступ». «Приступ бийра Ӏа?» — иккхар цецваьннача Къоасамга. «Аьттув баланзар. Приступ бе хала да. Из лорабеш казакаш ба шортта. Царех цаӀ вийна кӀалхарваьлар-кх со цигара. Сага хам хац вешта цига хиннар со вий, бакъда дӀахайтанза даргдац. Бехк боаца нах хьувзалургба ца хайте. Зуламаш дергда, хьо соцара дӀакъаьсташ бакъахьа ва. Со лаца орц дергда, хӀанз даьнна дий а хац». Вела а къежа, корта оагабир Къоасам. «Къоасам къонах бац мотт хьона?» «Моттац. Ӏа харцахьа ма кхедаде, со ер Ӏаьдала тӀа мел латт, иштта акха а ваьнна, лела везаш саг ва». «Дауд, ма дувца из, пайда бац дийцача а», — наькъа тӀа ши кулг а дилла, дехар дир Къоасама. «Аз новкъостал дӀакхоссаргдац. СаӀадацара са гӀулакх даьлча, тха мехка дӀагӀоргба вай шиъ. Цига хьо фу саг ба ховргдац». Къоасамца дувцарах хӀама хургдоацалга а хайна, гӀаттар Дауд. «Фусам хийцаш бакъахьа я вай шинне. Укх кхаь-диъ дийнахьа укхаза сага ходенна дий а хац. Соца яьча хьун керте бакъахьа да вай». Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо додар кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун. ГӀалгӀай йоазонхой романаш, повесташ дувцараш деш Хьарпхой Илес. Феге, дешара сайре. بسم الله الرحمن الرحيم. Моаршал да шуга, мехкахой, массанега. ХӀанз дален дале дӀахо дешаргда вай Бохнаькъан Хьамий Ахьмада яздаь «Бекий къонгаш» яха роман. Массехк шу да соцаяьча хьунагӀа саго дика Ӏо ца тоха. Из сенна соцаяьй, цох Ӏаьдало фу дилар сага хац. Кхыметтел кхор, эстий, кхыбола хьун-сом баккха а саг вагӀац укхаза. Ийрча гӀолла дагӀа бӀоагӀий мо сома а, нийса а да укхазара попеи, пхаьнеи, нажеи, бекъеи. БӀаргий наггахьа мара нийслац. Шекара тӀехьарцаш санна, кӀайденна дат гаьнашта кӀал верденна эсташ, баа саг воацаш бат маьдбенна чилийга кхораш. Наькъа готтиг такилкаш аькханера мара кхы лар йоацаш шира даьннад. Наггахьа Даудий Къосами хоавелча, кхерам тӀабоагӀа аьле ший новкъосташка хоам беча оалхазара оазо мара болх бац хьунагӀара сатем. Вена хьатӀа ца этташ, сага ховргдоацаш я Даудий Къосами керта фусам. Ирча бос оагӀонца лаьтта а хирца, кӀомсараш мо хьакъет попхен олаш. Къорг кӀезига кхы а лаьтта хьахоарцдаь кӀоаргья гаьнаш тӀатехай, царта гӀаьнаш хьаьрцад. ТӀоадал а, мух а тӀакхоачаргбоацаш я фусам. ТӀавоагӀар гургволаш а, дов де дезаш хуле аьттув болаш а я. Цхьабакъда сатесс Дауд, деш хӀама а доацаш, юрташка фуд ца ховш, Ӏодаккха ежа чам массанена дӀахаьда укхаза ваха. Ши бийса яьлча, кхоалагӀча бус боад боллаш СоагӀапа чухваьлар из. Юрта малхбузехьарча йисте дагӀа ИсмаӀала цӀа. ИсмаӀал Бекий вежараш хиларал совгӀа гаьнара вале а, Дауд шуча ва. Дауда ховчох Ӏаьдала мутӀахьа волаш вац. Юрта малхбузехьарча йисте дагӀа ИсмаӀала цӀа. ИсмаӀал Бекий вежараш хиларал совгӀа гаьнара вале а, Дауд шуча ва. Дауда ховчох Ӏаьдала мутӀахьа волаш вац. Дагахьа Ӏаьдал ца дезараш-м дукха а бар СоагӀапча, миччахьа хьекха дӀачуваха йиш яц-кх. ИсмаӀал волча Ӏайхьес чуваха йиш я. Нах бийша бувшанза а ха яр Дауд, ИсмаӀалара лохигача цӀалга теппа тӀа а ваха, кура гаргах шурттиг пӀелг тохаш. Фусам-да цу миноте араваьлар. ИсмаӀала Ӏаьдал дацар, «Мала ва цига?» яхаш, сесаг ийта йолийташ. Къонах хье а ца луш, дӀааравала веза бийсан саг наӀарга тӀавеча. «Э, маьрша ва хьо?» — иккхар ИсмаӀалага Дауд шийна вайзача. «Шшшш!» — аьлар Дауд. «ЧӀоагӀа ма ле!» ИсмаӀалийна шийна а ма ховрий чӀоагӀа ле йиш йоацилга. Дауд цӀавенилга, веддалилга а ховш дар цунна. ХӀаьта а цӀаьхха дага а доацаш из бӀаргавайна вицвелар-кх. «Хьавалийча!» — аьнна, юкъага гӀолла кулг дӀа а дахийта, Дауд хьалаьцар ИсмаӀалас. «Наьха саг вий шун цига?» «Хьона новкъа саг вац. Са уставаш малсаг ва, тешаме саг ва из. Хьавале!» Дауд дӀачуваьлча, ваха аьнна гӀетта латтар малсаг. Лохоча дегӀара хоза зӀамига саг вар из. Укхаза малсаг ГӀовси-Будда оалар дас ший виӀий. Ший малсагах эпсар хилар ловш вар воккха саг. Халла Наьсарен Буроча школе деша хоаваьвар, бакъда шин шера мара деша вӀаштӀехьадаланзар. Цкъа шовш атагӀа ворда яьрийса воаллача воккхача сага новкъостал де тӀаводар малсаги цун новкъостий. Уж дӀатӀакхачале, цига тӀанийсъелар цхьан эпсара фаэтон. Говрашца ши казак тӀехьа а волаш. Ворда новкъазар яккха аьнна кулг хьалоастадир говрбаьрех цхьанне. Эпсар сеца латташ дукха юкъ ца йоаккхаш, ший кучара бер катеха шод хьа а яьккха, фаэтона тӀара Ӏо а иккха, вордан тӀаведар. Говр мо шод етта йолаяр цо, кулгашца юхьмараш лочкъаяь мара, кхы духьале ца йича воккхача сага. Шоаш шиъ дӀатӀакхоачашше, тӀехьашкахьара тӀакхийтта, эпсара бер шод яьккхар малсага. Цига казакаш лаьца а лаьца, шудамаш а етташ, бихьа полице участке чукхайсар уж. Лийца цхьа кӀира мара даккхийтанзар, бакъда дешара дӀаваьккхар шаккха а. Цу хана денз паччахьа Ӏаьдал, эпсараш Даьла умо гоама ба малсага. Дика а хет цунна шийх дас сатийса эпсар ца хинна. Ши шу даьннад да венна а, цӀен дола малсагага дола а. Нане ший зӀамагӀа ши йиша я цун. Йийха саг я. Даьша йоккха портал яь аьнна, цӀи йоалае вӀаштӀехьа ца доалаш яхаш. «Хьаьша воагӀа вайга», — аьлар ИсмаӀалас. «Дика мел дар доагӀалда укх чу», — аьнна, цунна тӀехьа чуваьлар Дауд. Малсагага салам а денна, ший качара топ наӀара юхе саьнча хьалаоттаяр цо. Малсага салам юха а дерзадаь, цкъа топаи, тӀаккха Даудаи бӀарахьежар. Цунна эггара хьалха бӀаргавайна саг вар из. МоллагӀа вале а, ведда лелаш е нахаца дов долаш саг из волга гуш дар. Дауда лампа мара гуш хиннадацар, укх тӀехьарча хана ший цӀагӀа а, наьха цӀагӀа а цун моастагӀа яр из. Лампа Ӏочуийзача бакъахьа яр-кх из. ТӀаккха вайзар Дауд ИсмаӀала сесага. Цхьан хана цунна йовзаш хиннача беркатеча гергарча юрта хӀанз доккхий Ӏаьржа мекхаш дар. СибрегӀа цӀавоагӀаш ший хинна мож дӀа а яьккха, юхе дитадар уж Дауда. «Ва да, дай Дауд виций из?» — аьнна, тӀоараш вӀаштӀехьадехар цецъяьннача сесага. «Ӏочууза лампа», — аьлар ИсмаӀалас. «Ва даьра ер-м Дауд». Чуваха аьнна гӀетта Малсаг юха Ӏо а хайна, вӀаший хаттараш доладир. Дауда эггара хьалха ха ловра тӀехьарча шин дийнахьа юрташка фуд. Ший топ теха казак веннав Единова, цу довна бехке веш саг вий. «Меттахьа техай из тегӀача хӀума», — аьлар Малсага. «Йистхила кхийна дац йоах. Саг вий цу довна цар бехке веш а, лаьца а?» ИсмаӀалийна Малсага бӀарахьежар дакъа. «СоагӀапча-м сага кӀаьна хӀама дац», — аьлар ИсмаӀалас. «Дулакой, Инаркъий фуд хац сона». «Хьанга фу аргда цар?» — аьнна велкъажар Малсаг. «ЖӀалена лар йоаккхалургйоацаш догӀа дийлхад, из вийна дукха юкъ яьллехь». ПхьегӀех кулгаш детта йолаеннаш ИсмаӀалий сигага хьаставелар дакъа тӀа. «Миновсий, из даа хӀама дита а дите, Бекий кӀаьнк хьавеха валара Ӏа, воккхагӀвар». «Хьаоттаде мара ца дезаш кийча да ер-м», — аьнна, пхьор хьадалар ца хьежаш, тхьайсача кӀаьнка йиӀига бита котам ши ткъамме хьалтӀамаш ший Ӏооттадир Миновсий. «Тховсара пӀаьраска бийса йоландаь йийнаяр оаха ер котам. Хьа а дакъа даьллад укхох». «ДӀаха, Дауд», — аьлар ИсмаӀалас. «Тхо шиъ диа ва хьона». Дауд хӀама диа ваьнна вацар вена Хьасан чуиккхача. Диъ ков мара дацар ИсмаӀалаи цунни юкъе. Ше цӀагӀа чувоаллашехь дӀатӀакхийтта Дауд мархавелар цо. «Хьайл, къонах хургвола саг иштта калай хул шоана», — аьлар Дауд, Хьасана букъа тӀа кулг дилла. «Сиха воагӀаш санна хетий шоана?» «Цун бакъ ва хьо», — тоадир ИсмаӀалас. «Цох ца хуле, сона-м хац къонах хьанах хургва». ХӀанз-хӀанз Дауд, цудухьа аз топ еннай цунна алар дог доахар Хьасана, цхьабакъда хьааьнна валацар воша. Малсаг волча хьаала а, из хьаяла а ца лоархӀаш, Дауд юхаузаш санна хетар Хьасана. Цо сатийдора цунна. «ТӀаккха, Хьасан, фуд шун цига? Могаш бий Кайпа а, бераш а?» «Султан хӀанз а цамогаш ва, вожаш-м могаш ба. Сайна бӀарг тоха а, фуд-малад хатта а хьавийхавар аз-м хьо, шун цига дӀаваха дика ца лоархӀавеш. Из Соси яха зуда цу уллув ца дахаре-м. Из-м Буро тӀа вахав селхан». «Вахав яхаш Ӏа?» — аьлар Дауд. Кертача цхьа уйла есса, кхы йист ца хулаш сецар из. Дауда тӀехьашка поднарда вагӀача ИсмаӀалас хьакхийла цун белаш тӀа кулг диллар. «Вахар-м даа мишта дар са, лелар хьунагӀа да». Шун тӀара хьалгӀетта, ИсмаӀалийна уллув Ӏохайр Дауд. «Дера, кхы тхоайчох вахар лоархӀаш-м тхо а дац хьона», — аьнна, доккха са даьккхар ИсмаӀалас. «ХӀама дергдац, сатоха деза, дукха ха йоаккхаргьяц, мурден дахча мо хадаш латт укх Ӏаьдала юкъ. Укхун ер маца хадаргья хац сона, хилане юкъ хоадам яьй укхо. ХӀанз-м кӀеззига тоалургба ер са боахам аьнна сона хеттача хана, е налог тох, е юрта лар тӀаенай аьле, е кхы бахьан даьккхе, гӀод техе, юкъ соттаяйта. ГӀаж теха вирнахча хул тӀаккха боахамах а, вахарах а. ХӀанз саг вийнав аьнна наха кхы а зулам дар кхер со. Приступ. Из-м са карагӀ ма веннавий». «Бокъал яхаш Ӏа?» — иккхар ИсмаӀалийга. «Дера веннав, дӀахайта безам а ма ба, се бехке волга». «ДӀавала, фу дувц Ӏа, наьха пхьа санна еш хьона? ГӀалгӀа ма вий из, Наьсаре». «Ва яхаш Ӏа? Сога хьабийцар-м эрсий мотт бар, иштта бувц цар-м», — аьлар Малсага. «Шоаш са бовзийта, тӀера дувхар а дац цар-м вайнаьха, казакий да». «Казакел толашагӀа а ма бац, махе мӀаре миссел», — тӀатехар ИсмаӀалас. «Царех саго даьр мегийта а ма деза. Цхьабакъда цун хӀама дой-м жоп дала деза паччахьа законах а, вайнаьха Ӏаьдалах а. Се воаллаш-м аз а ма тоханзар цунна», — аьнна, доккха са даьккхар Дауд. «Сайна хьакхетарг хиларах сий тийшача техар-кх. Сона везаш хиннар-м из вацар, пристав Сахаров вар». Хьасан Дауда бӀарахьежача, лотбала боаллаш санна, ши бӀарг сийда баьнна латт. Хьог из селла денал долаш волаш цох. Доккхал ду из ший кхоаччара гаргара хиларах. Дауда ший яхь йиъанаш тоба цӀи ца йоаккхаш, маьлхара ваха бӀаргцӀизам хьалуздаьнна лаьттача санна, топ ийцаелча санна хет. Иштта майрача цо-м СаӀад ма вугвий. Из вийча-м Хьасан а хургвацар цу топа селлан саг. «ДӀагалдам варгвар Сахаров, из саг цига юкъе вена вецаре», — йоахар Дауда дӀахо. «Да ма хьакха цунна!» Ший гошта ши тӀоар ӀотӀа а теха, корта оалбир ИсмаӀалас. «Массанена совдаьннад-кх наха из жӀали. ХӀанз-м лоралургва саг вийна волаш, атта хургдац цунна цӀен тӀаваха а, кӀийлен ха а». «Вайнаха довна вийнарг лерхӀ из», — аьлар Малсага. «Йистхила мича кхийнад вокхунна?» «Цудухьа латт хьона из иштта дижа а. Ховргдар-кх вийнар казак валаре». Йист ца ховш цхьа юкъ яьккха, бий оагабир ИсмаӀалас. «Вошшийна вераш! Иштта цхьацца вувш дӀабоабе безар уж-м, приступаш а, стражникаш а». Шийна из морг карагӀдаьнна дале а, Дауда хӀанз хьалоацаш дацар ИсмаӀала дешаш. Корта а оагабаь, доккха са даьккхар цо. «ЦаӀ вийча, цун когаметта кхывар хьаоттаргва. Зеламха из массагӀа вийнав салтий, эпсар а, приступаш а. Цар когаметта цу минуте кхыбараш хьаэттаб. Из пайдана дац. ТӀаккха фу дергда царна? Цар даьр ла а ловш дӀалеле, хьайба мо. Пристоп бата тӀага тугаш техача пхьош хьекха дӀа а доахаш, тугаш теха витарах воккха а веш. ХӀанз-м кхыметтел Хьасан раьза вацар Дауда яхачоа. Хьасана хийла байнаб пристопи цун казакаши улицах гучабаьлча, шоай пхьегӀа юхае сиха кош чу болх къонахий а, боккхий нах а. ДагадоагӀа, цхьаккха хӀама гунахь а доацаш, улица новкъа хьавоагӀача ГӀойберда казакаша шодмаш йитта. Пристопа уллув гӀолла тӀехвоалаш юха а сеца, керта чоаржий кулг лаьца дац аьнна. Кхы мала эпсар ва, е салти ва ГӀойберда иштта кулг лувца? МассагӀа да уж Хьасана ховш а, ца ховш а. ТӀаккха цу дерригашна а са детташ лела беза нах. ЦаӀ вийча, цун когаметта хьаэттачо оагӀув узаргба йоах Хьасана иллаш. Цо цкъа юртал ара йиттача денз даьтта хьекха Нахьара Маьчий мо ва Мухьи. Етталца мишта вар? Ший кӀо мел во хьарвоалар-кх. Хьамсара мехкахой, хӀанз укхаза соцадергда вай ер, Дала аьнна дале, дӀахо дӀадур кхоана дешаргда. Ӏадика хийла шун.